Klukkan orðin 4, það föstudagurinn 18. ágúst. Já, þetta fljótt að líða, Mötley Crüe eru konur á fóninn. Auðun Blöndal heiti ég og beint á móti mér sitja fasta gestir í þessum þætti. Annar þeirra heitir Egill Einarsson og kallar sig Gilsinegger. Hinn heitir Steinþór Hróar Steinthorsson og kallar sig Stonefucker. Ég kallar mig vöðvingjan. Herru, nú ert þú bara út í tóma rugli. Hann kallar sig vöðvingjan. Ekki kallar mig piece of shit í beinni útsendingu. Þetta með nöfnin á hreinu. Þú ert með allt niður. En finnst þér ekki fullt gróft ef ég segi Gilsinegger sem þú kallaði einu sinni? En þú kallar mig piece of shit. Já, ok. Ég var kannski full reyður. Já, ertu búin að róa þig? Með eldgamalt nafn. Ertu búin að róast? Já, ég er að róa með það. Ertu ekki búin að gúttera vöðvingjan? Jú, ég meina gúttera, hvað á ég að gera? Ég er bara að kvitt kalla undir vöðvingjan. eitthvað? Já, þetta er ekki að kvitt undir þetta. Vöðvingi, ég kalla hann vöðvingi. Ég er aldrei að fara að kalla hann vöðvingjan. Já, það er bara flott og til hamingju með það. Það er gaman að þið. Fólk er bara að kalla mig allt núna. Hvernig ertu annars, Gilsi? Vöðvingjan er bara góður. Hefur þið verið betri? Einu sinni en, annars bara, ég er eins og nýr í dag. Já, það og ég meina ef ég fer svo yfir á, hlaupa marathonmanninn okkar, þú funkar eftir veðri. Já, ég funkar eftir veðri. Og það getur ekki orðið mikið betra. Nei, núna er bara, sumarið er að klæmaksa. Við erum búin að fá bara sumar núna síðustu 2-3 daga. Já, og já, gaman að hafi komið inn á marathoni. Ég er að fara að hlaupa þetta marathon á morgun í þessu veðri. Þetta á að vera eins á morgun. Já, þetta verður svona alla helgina. Getur ímyndaði hvað ég hleypi miklu stuði. Þá eru örugglega lið í gírnum núna að hlusta. Og er að peppast vel fyrir helgina. Við þurfum að vera með hressandi tónlist í dag. Já, ég get lofað því, það er fólk að ofpeppast núna. Já, það var, sko, ég viðurkenni fúslega, það var þjóðhátíðar þinga í okkur í síðasta þætti. Það er ekki núna. Nei. Nú það er búið að gíra okkur aftur upp. Það er komið smá sumar í pung Sumar í pung, það er að koma haust, sko. Það er ennþá samt sumar. Já, það er sumar veður allavega. Já. Og við erum líka með, rosalega þátt í dag. Við höfum ákveðið að, taka svona skipti. Já. Þetta er hinsegin þáttur hjá okkur. Því að, ég til dæmis verði með spurningakeppni Gilsarans í dag. Já. Þannig að það var spurningakeppni auðvitað. Já. Rosalegt. Og ég verði með íslenska slúðri. Já, það er enda svakalegt. Steindi, hvað tekur þú að þér í dag? Ertu búin að fá mikið sendið? Ég er búin að fá rosalega mikið send. Já, það er mjög gaman að því. Ég ætla að taka spurt og svarað. Já, þú ætlar að sjá það í dag? Ég ætla að sjá það í dag. Og það er búin að vera hrikalega gaman að semja og googla. Þetta er bæði. Maður þarf að ná ykkur. Spurt og svara, er þetta að semja það sjálfur? Er það ekki eitthvað sem að sendi inn? Nei, ég er að ruglast. Það er Sturlaður af Hrossaskítur. Það talaður af þér þarna? Nei. Ég með Sturlaður af Hrossaskít. Já, ég meinti Sturlaður af Hrossaskít. Svo er ég með spurt og svara. Já, þú tekur Sturlaður staðreyndir af Hrossaskít og spurt og svara. Ég er búin að fá fullt sent þar líka og það er mjög skemmtilegt. Ég er búin að fá fullt af tölvupóstum. Þannig að þú ert basically að fara að taka eitt lið sem ég er alltaf með og eitt lið sem ég er alltaf með. Hvað ert þú með í dag? Ég ætla að taka slúðrið. Já, bandaríska slúður. Bara slúðupakkan. Þetta er erlend slúður. Erlend slúður, já. Og síðan ætla ég að vera með líka. Hvað ætlaðum líka? Já, hvort myndur þú frekar? Ég er með það líka. Já. Maður er erfitt að muna þetta svolítið því að við erum að víxla svona. Já, hvað er erfitt að muna það? Ég held að þetta geti verið skemmtilegt. Já, ég er mikla trú á þessu. Ég er búin að hlaða. Vil ég vita hvað spurningakeppnin gengur út á? Já, hvað? Hún gengur út á King of Boyfriends. King of Boyfriends. Já, nú eru þið báðir á föstu og ég ætla svona að leyfa hlustendum að heyra að fá bara á hreint fyrir bæði mig og hlustendur hvor ykkar er betri kærasti. Já. Þetta verður mjög athyglisvert. Ég ætla bara að segja samt strax að þetta er keppni sem þú vilt vinna, eða ekki? Auðvitað viljum við vinna þetta en það sem ég held að gæti Á sér slæmi kærasti? Nei, ég held að ég sé ekki slæmi kærasti. Ég held að geti orðið verið að falla í þessari keppni er að ég er ekki nógu rómantískur og ég er svo hrættur að þú farið þá leið og þá er ég út að akka. Ertu ekki rómantískur? Þar get ég eftir vinningin. Þú ert ekki rómantískur maður, Egill Einarsson. Ég er ekki nógu margt eftir, en ekki eftir rómantískur. Hvað þá Steindór? Við getum orðað þannig, ég er ekki nógu duglegur að kveikja á kertum. Nei, það er rómantík að kveikja á kertum. Já, það er þannig að þú lætur henni í bað fyrir konuna eða kveikjur á kerti eða gerir þessi litlu hlutir. Er engin rómantík í þér? Nei, ég er alltaf að reyna. Ég kem betur inn á þetta eftir. Það er ekki fara að eyða En svo er nú meira. Ég, sem sagt, ég hét því. Ég tók snapp í gær á snappinu okkar. FNI fyrir blöðsnappinu. Að allir sem myndu heita á mig. Þú ert komin í alvöru uppæð núna? Ég er komin í alvöru uppæð. Ég er að nálgast 400.000. 397.261 króna. Sko, þú varst í 16, það var ekki hægt að kaupa
kaupa peysu fyrir krakkana fyrir það sem hún varst í. Nei, En núna enda- ertu svona, er það að gera eitthvað? Já, enda vissi ég að þetta myndi alltaf koma á loka metrunum. Ég lofaði öllum sem myndu leggja inn, þótt að vera 500 kall eða 1000 kall eða það skiptir bara ekki máli. Að þú kemur á leggur inn, að þú getur sett skilabóð með, að þú leggur inn, þá færðu sjárátt í þættinum. Já, hvað ertu að fara að lesa það allt upp? Ég ætla að lesa þetta allt upp. Við tökum 5 Nei, minútur verður bara snöggur núna. Nei, sko, ef við tökum þetta eftir gefa hlustendur tækifæri núna, fara inn gefa stenda 500 kall, 1000 kall fá sjárætu eftir Já, ímyndaði, það kostar 500 kall að fá nafnið eitt í beinni. Við þurfum að koma þér í hálfa kúlu þú ert í 400 kall Svo má fólk heldur ekki gleyma því að þetta fer allt til hjartaukara barna. Þetta er allt for a good cause. Þetta er ekki að fara í hambúrgaranda þér. Nei, þetta fer ekki, ég lofa þér, ég ætla ekki að taka krónu í hambúrgarana. Nei, þetta lofa mig því, það væri bara hræðilegt ef þú ætlar að taka eitthvað þessu sjálf. Hvað heldur ég komist í innan öðru? Þetta er bara einhver reikning. Ég hef ákveðið að gefa hjartveikum börnum 300 og ég tók 200 sjálfur. Það væri þetta típisku þú. Þetta er flottasta lagið á landinu í dag, eða ekki? Ég vil það. Lofa þér, ey. Vertu hér hjá mér, ey. Þú ert ég með allt sem ég þarf. Ekki bíða sem er hér og þar, ey. Segðu mér að ég sé þinn og segðu mér að ég sé inn, ey. Ég vil það, já, já. Segðu mér að ég sé þinn, ekki vera feimin, ey. Ég vil það. Ég dreg andan og ég held á stað Represent og tegru tyggju sama hvað Með bretti gundu fótum að lefa og njóta Ég klíns upp og ekki fæ mér ekki í glas Slagur og góður róli, góður félagskap Ég skapa listi, gerir sitt, ég kann það Ég lifa með að vinna og ekki nýtis þess að lifa Gekki slaka motherfucker, bara væpi það er sumar Orðfjörn verið mig, ekkert sem að stoppa mig Tæki fyrir hér og þar, gott þessi blassa við Gott þessi blassa við Ég er slagur að njóta og lifa Fagur dagur, já góður, ég finn það Ég er slagur að njóta og lifa Fagur dagur, já góður, ég finn það Lofa þér, ey. Vertu hér hjá mér, ey. Þú ert ég með allt sem ég þarf Ekki bíða sem er hér og þar Lofa þér, ey. Vertu hér hjá mér, ey. Þú ert ég með allt sem ég þarf Ekki bíða sem er hér og þar, ey. Segðu mér að ég sé þinn og segðu mér að ég sé inn, ey. Ég vil það. Ég er að slaka og njóta Þetta er geggja lag, enda vinsælasta lagið á Íslandi í dag, held ég. Sveið mig þá. Ég held mikið með þessu strákum. Fyrst ég heyrði þetta lag, ég fór að halda með mér leið. Það er ekki svona patta. Jú, það er nefnilega svolítið. Það er toppmaður. Það er nefnilega svolítið, það er svona sturlu staðrind. Það er legend. Jói P, hann er sonur hans Patta fyrir handbolta, bara handbolta legends. Patrik Jóhansson. Já, sem gerir hann Bróðir fósettas. Já, sem gerir hann að frænda Guðna TH. Það er ballinn. Mér finnst að Jói P eigi að reyna að fá Guðna í næsta vídeo hjá sér Já, láta hann svona vera að rappa með sér. Já, láta Patrik er mínum bestu vinum. Patrikur, eða með þínum bestu vinum. Við vorum saman í íþróttafræðinni HR. Já, og gerir það hann besta vini. Já, það eru með bara frábæri félagar. Þetta er bestu vinum í dag. Jæja, þá vitið það að Egill og Patrik Jónasson eru bestu vinir en það er hins og komið að slúðri og ég er ekki með það. Það er Egill Einarsson á þessum skiptidegi. Já, skipa fram fyrir Pú. Hægt að kalla mig Pú til að byrja með. Sko, út af það er hinsegin dagur. Það ætla að taka frekar, hvort myndur þú frekar fyrst og ætla ekki að slúru það eftir. Já, ok, þú ætla bara að svissa í skilli. Það er hinsegin dagur. Það er mjög skemmtilegt. Það er ekkert sem ég stoppa. En ef fólk reitt úti þegar sko, út af lagarmaðurinn getur verið pirraður sem að breyta rútínu, hann vil fá slúri sér nú. Já, það gæti verið, ég er mjög vanafastur maður. Ég er það vanafastur og rugglaður að þegar ég var að fara inn á svona matulustæði og annað sem ég fer mjög reglulega á, það fór í taugarnar með þegar sko starfsfólki var í sumafrí og það voru svona einhver aflýsingar. Ég er það vanafastur og villu sko. En herru, ég bið það fólk afsökunar, en það er nú til að vera hvort myndur ykkur frekar bara fyrst. Já, býðum með slúrið og fyrir mig hvort myndur ykkur frekar og það er Egill Einarsson sem að sér það. Í tvei félagarnir verðið því. Skrítið að vera hinum meginn við borðið í þessu. Þetta er skemmtilegt. Þetta eru 3 spurningar, er það ekki basic? Já, ég er alltaf með 3. Ok, byrjum bara fyrstu. Hvort myndur frekar velja að vakna alla mótna með 2 valmöguleikar Rikka G standandi allsberan dansandi ofanmaður í rúminu eða þokulúður upp að eyranu. Það er svo handboltalúður. Já, byrju, hvað er þetta lengi? Í 1 ár?
Nei, eða eilífu. Að eilífu? Já, bara þú veist, tvei vekjarklukkur, veldu. Já. Veitu hvað var Rikki að gera? Dansandi allsberðu? Hann var dansandi á tippinu bara upp á bringuna líka. Nei, sko, hann stendur. Stendur fyrir framan. Stendur ekki ónáður. Bara kannski, bara með lappina sikkur með aðmyndaræðinu. Hvað vera með draslega húnum hangandi? Já, en sko málið það samt að með þokulúðurinn, það er hrikalegt að fá hann í eirað á hverjum modni. Verður maður ekki geðvíkur að það? Þegar ég vakna með vekjarklukkun á símanum mínum, þá er ég stundum bara, hvað er þetta maður? Það bregður bara. Já, við bregður bara og ég er náttúrulega að segja fast, ég þarf að hafa háa klukku. Það er að taka Dancing Ricky? Veistu það, ég get samt ekki, ég gæti ekki vakna með drastlið á honum í andlitun og hverju morgni. Þetta eru tveir hræðilega vanlegar. Það er algjör marströð. Ég held samt að ég taki fyrir eitthvað Rikka heldur en að vera að vakna við einhvern þokulúður. Þá vaknar bara við að dýna þinn að hristast. En hvernig er dýna fyrir Rikka? Þarf hann þá að vakna mjög snemma allir sinna ævi til að koma yfir og... Nennir hann því eða? Hann þarf bara að gera það. En sko þokulúður, ég held að þetta geti bara verið vani. Ég held að líkaminn, þú getur stilt, sko líkamsklukka myndi vera þannig að þú myndi vakna aðeins á undan lúðurinn. En þú glaðu vaknar við lúðurinn, sko? Já, maður glaðvagnar. Það er lúðurinn? Nei, ángríns. Maður þyrfti ekki að fá sér kaffibólla eða rippir eða eitthvað viðbjóð. Maður geti bara vaðið beint upp. Maður þyrfti ekki að spá í neinu. Lúðurinn myndi vekja þig. Ertu að fá þér alltaf rippir á morgnana? Já, það til, já. Ertu eini maðurinn á landinu sem ert alltaf að fá þér bara pre-workout og ferði ekki á æfingu? Ég þarf ekki að æfa. Ég brenni við daginn. Bakkast endur upp í þessu. Ég drekka ekki kaffi. Þú veist, þannig ég fæ koffinni mitt úr rippum. Ég nenni ekki að vera að drekka kaffi allan daginn og ég brenni allan daginn. Ok, ég segi Rikki og þú segir þokulúður. Líkaminn á mér, líkaminn á mér er mjög svipaður og líkamannum í Wolverine myndunum. Rugglaður það? Ég er mjög svona, ég er fljótur að gróa. Það er svolítið. Já, þannig að ég bara... Það er líka ekkert ólík og Hugh Jackman. Nei, ég þarf ekkert að vera að skottast allan daginn í ræktinni. Úr til svipuðu standi og Hugh Jackman var í Wolverine, það er rétt að þér. Svipaði líkamar. Hvað er næsta? Var ekki þokulúður að baða? Nei, ég tók Rikka. Tókst þú Rikka? Hann veit vakna bara við þægilega svona dans. Ertu kekkspilað maður? Ég ætla að taka þokulúður. Ekki sammála. Hvort myndir frekar, þeir valmöðleikar, ekki skeina þær í mánuð eða drekka ekki dropa af áfengi í 1 ár. Ég myndi sleppa áfenginu. Ég er ekki að fara að ánga skít í mánuð, sko. Ég er ekki það mikil fyllibitt að ég taki það frekar, sko. En þetta er erfitt fyrir því, þegar þú blöytast maður sem ég þekki. Reyndar hélt ég að Egill væri að tala um svitaskinu fyrst, einhvern veginn. Ég tók þig óvart þannig. Það er erfitt fyrir mig, sko. Hvað er svitaskeina? Ég á það til að hendi í það. Þeir eru á klósett og skeinir sér, þó hann ekki er að kúka. Nei, þetta er bara, þetta er óþólandi. Nei, hann er einn í þessu og heldur allir sér í þessu. Bara þetta að taka svitaskeina áður fyrir maður. Nei, svitaskeina? Málið það, strákar. Það svitni ekki allir eins. Ég svitni í rassinum og undir löppunum, undir tán, undir... Varstu alltaf að skeina svita? Ég svitni ekki mikið undir höndunum. Ég svitna sko, og það gerir þetta, ég myndi halda að annarkoð maður gerir þetta, hann viðurkennir þetta enginn. Ég er bara aldrei hýrst. En hversu mikið þetta skeinar þetta hlaupið á morgun? Það verður góð, þá myndi ég halda að ég myndi þurfa að krumpa svona vel í góða, tvöfalda Lotus kúlu og skeina mér. Ég er að fara að hlaupa 20 km. Veistu hvað verður líka bara svona skynsilegt að gera eftir hlaupið? Drullar í sturtu. Þetta ger ég það. Þá þarf þetta ekki að vera að skeina með tvöfaldur Lotus. Heldur ég láti skeinuna duga. Þetta er brjálæður. Ég er bara að segja, þetta er málega. Þú ert næstu svitakirtil. Ertu hvað geður, ekkert svona. Þú finnur ekki hreitnum að ég veit hvað fyrir döður að steita þegar maður kallar svitakirtil. Málega, ég fyrir sturt okkur um einstamótni og er að skeina mér allan dag. Þú ert ekki að monta það því, það eru flestir í því. Það fara flestir í sturt okkur um deg og skeina sig, sko. Nei, þú varst að tala um að skeina sér aldrei neitt. Nei, ekki svitaskeina. Já, ég er að því. En er það samt að, sko, þið verða að taka það með reikningin. Þið er ekki að drekka sopa, engin bjór, ekki rauðvín, ekki neitt í ár, í heilt. Já. Það myndi bara taka ræktina krafti og gólfverðirnar, þú veist, þú erum að boltan, ársóttíðir, allt þetta. Ég þarf ekki að ágjöra boltanum á gólfinu, en jú, þetta væri erfitt. Ég veit ekki hana. Ég tek samt alltaf það. Og þetta er bara mánuður sem skeinir. Já, en þú veist. Já, hvað, ógeðslega. Þú veist, það er alveg hægt að sleppa áfengi í ár. En það er ekki hægt að sleppa því að skeina sig. Sammála þeim, við erum sammála þarna. Hvað er þriðja og síðasta? Þriðja og síðasta er hvort myndir frekar velja njóta ásta með 2 semi-huggulegum gæjum eða 1 fáralega myndalum. Hvað er þetta? Spurðu okkur hvort það væri bara til að fara í þrísom með 2 mönnum? Nei. Hvað svona spurning er þetta?
Byrju það okkur Þannig að Ha? Ég segi bara ha, ég skil ekki spurningunni Tveimur semi-myndalögum eða einum Já, gullfallinum einum mjög bara fárlega Getur að gefa okkur dæmi, semi, hvað áttum við gullmyndal og semi? 2 5 kannski Já, eins og Það er 1 10 Þetta eru 2 steindar eða 1 Matthew McConaughey Já. 2 stein, betur hvað ég orðin 5 Ég var ekki alltaf að tala um það Ég væri allavega yfir 7 á góðum degi 7-5 Það var stúrstund talar það Ég var alltaf Aldrei er heilt mann að reyta sig að hátt og þú gerir sko Þú getur ekki hendi svona casuali fram að ég sé bara 5 Herru, þetta er svona 2 steindar eða Matthew McConaughey Þú varst ekki einu svona einhvern veginn að reyna Þú breytir ekki tónunum í röddinni Ertu ekki 5 eða? Ég myndi segja, ég er ekki, nei Ég alls ekki 5 Ég myndi ekki segja það Ég myndi segja ég hafi kannski verið 5 fyrir einhverjum árum Í dag er ég myndi segja Ok, Sérðu hvað tekur þetta inn á sig? Býtu, við þurfum að ræða þetta Ég er að stríða þér, þú ert ekkert 5 Þú leipur ekkert bara frá þessu Nei, Ég myndi segja þú ert 6 Nei, alls Hann er ekki yfir meðalagi myndalögur Já, það er ekki Og 6. meðalagi 5, hann er yfir því alltaf. 6-5 Strákar, hætti Hvað ætlar að henda á því? 8 eða 9? Ég er að mínum mati á miðvikudegi að drífa mig út bara vaknaði seint þá er ég 6-5 Og hvernig ertu þú ert að fara á jammið? þá er ég myndi segja að ég væri 8,2 Ertu eitthvað rugglaður? Hvað meinar Hvað er vitleist að þetta? Þú ert ekkert 8,2 stund Það er bara þannig Nei Það er bara enga við Er þið sammála hana? Ég bara, ég veit ekki Tekið ekki bara eina gaur hana Ég hugsi ég færi bara í 2 semmara og kalli þetta dag Átt þú rétt á slysabótum en kemur þínum málum ekki áfram? Við hjálpum þér að sækja réttin Fulltingi, þinn réttur til bóta Samfilm kynnir The Hitman's Bodyguard Lífvörðurinn fær nýjan kúna en það er hans versti óvinur 27 times. That's how many times he tried to kill me. Ryan Reynolds og Samuel L. Jackson eru stórkostlegir í þessari frábæru mynd The Hitman's Bodyguard kominn í bíó Við þökkum frábærar móttökur Fylgstu með jábílnum á 360.já.is Persónuleg og fagleg þjónusta en hjá okkur starfa löggiltir bifreiðasalar Höfðabílar Fossálsi 27 Draghálsmegin Tómur ískápur? Ekkert mál Hagkaup er opið allan sólarhringinn í Skeifunni, Garðabæ, Heiðistorgi og Spönginni Hagkaup Á N1 stöðunum færðu ekta íslenskan rjómaís frá MSIs N1 alltaf til staðar fyrir sælkera Það er 180 miljónar risapottur í getrunum helgina 1x2 við tippum Emobi Símar.is Krókhálsi 5 Glamour.is Fáðu tískuna beint í æð Happy Hour milli klukkan 3 og 8 alla daga 14 tegundir á krana Hverfisbarinn, Hverfisgötu 20 Þú og félagarnir Róthouse FM 95 Blö og Keiluhöllin Egilshöll þar sem drykkjufélagarnir eiga við keilu vandamál að stríða 95 Blö hér á FM 957 og við drengirnir þakkum ykkur kjalla fyrir það Þetta voru Calvin Harris og Rihanna með lagið This is what you came for Við erum í miklum gýr hér drengirnir Steindi er reyndar loksins orðin stressaður því hann er að fara að hlaupa á morgun og mjög fyndið, hann fattaði í dag að þetta væru 2,5 tími hann var ekki alveg búin að átta sig á því Hvað hélst þú væri að fara þetta brá? 40 mínútum? Já, ég held að ég væri að fara þetta á Ertu svona vitlaus? Málið er það, þegar þú sagði við mig áðan Við sátum þetta bara saman, vorum að undirbúa þáttinn Og þið voru að hugsa, þið er að fara að horfa að leika á morgun Og þið voru að hugsa, ja við verðum nú að taka móti Við ætlum að reyna að taka móti þér Já, þegar ég hleyp í markið og eitthvað svona Og svo fóru þið að hugsa, ja myndi það ganga Maður sjá, hann er komin, hann leggur að 8:40 Hann er komin þá eitthvað, rúmlega 10 mínútur, kortið 20 mínútur yfir 11 Þá rann upp fyrir mér Þetta er langt hlaup sko Ég fór allt í henni þá Þú ert að bara að hleypa á morgun sko Ég svitnaði lóðum þetta Ég fattaði bara, ég er að skýta svolítið Sko það er ræs 8:40 Já, það er ræs 8:40 En sem betur verið, ég er að hlaupa Það eru slökkulegir að hlaupa líka fyrir neistan Þannig að ég er með 2 slökkulismenn sem ætla að hlaupa með mér alltaf Ég er bara blásið í lífi Já, ef það kemur eitthvað upp, þá er ég með 2 sjúkraflutningamenn við hliðina Það er mjög sniðugt En sko, ég er í rauninni
Ég ætla bara að vera henskilinn. Þetta fattaði þetta. Já, það fattaði, þú veist það. Ég er búin að vera að reyna að segja þetta stendi. Það er ekki einstakleikur á Íslandi sem ofmetur sig meira en þú sjálfur. Þú heldur að 8-5 í útliti geti tekið 80 back. 8-2 í útliti. Manstu þú stærði að vera ekkert mál að taka 80 back. Þú náður ekki 70. Sem ég hefði auðvitað geta gert. Nei, þú gasta ekki. Egill ofrendi mig áður. Nei, þú bara gastið ekki, stendi. Sættu við það. Ég bara koma kaldur í bekkin og lifta. Kaldur í bekkin? Það geta, þú veist, ef þú nærði 80 back, þá ferðu bara leggst í bekkin og tekur 80. Já, ég hefði alveg getað gert það. Egill lét mig bara hita upp allan daginn. Ég var búin að hita upp og stóðst þarna í hurðina að reykja. Nei, Þvílík upphitun. alls ekki. En málið það, ég held þú fattir ekki hvað er erfitt að hlaupa 21 km. Ég er búin að fara, málið það varð allt í raun líka svo brjála að gera það mér. Þannig ég er búin að fara 4 sinnum út að hlaupa. 4 sinnum? Já, ég byrjaði samt með krafti, ég hljóp 7 km. Fyrsta hlaup. Og málið ég hlakkaði til að heyri hérna á morgun. Ég fann að vona og náður ekki að klára þetta. Málið, nú ætla ég bara að segja alveg hreint frá því ég er ekki að fara að koma frá þessu, ég er að fara að hlaupa. Ég hljóp 7 km fyrst. Svo aftur 7, svo hljóp ég 8 og 8. Í gær fór ég út og ætlaði svona aðeins að liðka upp á mig og ég hljóp 1 kilometer og ég fekk illt og svona stingi hér og það hræði mig af því að ég er að hlaupa 20,1. Var ég búin að segja þegar ég heyrði Stenda og hann var að monta þess að hann hlaupið 8 km. Fyrsta hlaupið hans, hann hringdi í mig og þetta er sönsa, bara herru, ég veit ekki hvað þið voru að stressa ykkur, ég var að hlaupa 8 km og ég er bara feskur, ég get að hlaupið áfram. Herru, svo daginn eftir voru hann annan tæja að borða, ég bara herru að drífa okkur. Já, ég býta aðeins í eitthvað, að ég kvís svo fyrir að standa upp. Hann var svo mikla striki, hann kann ekki labba. Hvernig verður þú eftir 21 þá? Ég veit það ekki, ég hreinlega veit það ekki. Ég vona að ég geti labbað inn á fyrsta pub og fengið mér bjór. Það er sem þú byrjar að hugsa. Það verður bara gott veður og mér finnst ég eitthvað velun skili. Ég málega það að eins og ég segi, ég ætti að klára þetta hlaup. Þú ert bara að hlaupa 21 km, þú byrjar að hugsa bjórin og það er eftir hann. Ég fer þetta á þrjóskunni. Þetta snýst bara að setja annan fótinn fyrir hann fyrir hinn og vera með hugan í lagi, góðan playlista og ég hleypi þetta og ég er búin að segja það ef ég klára ekki hlaupið þá ætla ég að borga þessu upphæður einu vasa og það verður vesen. En sko, ég á ekki efna því að henda bara í ykkur, það er komið núna í 410. Þú hendið 50 þarna inni? Já, ég er bara að peppa. Ég ætla að gera þetta, ég er ekki bara að henda 50 skallin. Nei, þú ert ekki búin að henda neinn inn. Þú ætlar ekki að styðja kallin í? Jó, ég lofa, ég hendi inn en það verður ekki 50.000. 50.000, það er nóg að gera. 90.000 manns í þjálfunni það er? Nei, ég bara, þetta er neistund gott hérna málinni. Þetta er enda mjög fallegt af allir. Pappi mér hringdi, ég ætlar að leggja inn hérna. Hann setti auka 0 á þetta. Þú voru að hringja í hann, þetta er ykkur mistök. Hann held að alltaf að gefa mig 5.000. Pappi mér bara hringdi leið. Svo er ég ána með þetta, þú sér það. Svo er fyrirtækin að koma. Er þetta ekki bara eitt rauðu frá mér? Jón Sigurðsson. Ekki 500 kall. Ég er að stríða þér. Hendir allavega í þúsara Já, ég hendi 10. Nei, en svo er Keiluhöllin og þeir eru búin að henda King sem er vil King sem er pæli, hann hendur þetta inn og Helgi Góu, minn maður hann hendur inn og ég er ekki að betla þessu auðra. Þetta er bara, þeir henda þetta inn bara peppa. Já, en ég er búin að lofa sjárátti á alla sem leggin, þannig að við förum í þá eftir. Já, men það er eins og að komi núna dagskrálið sem heitir Sturlu staðreind eða hrossaskítur. Já, sem ég er með. Já, þú ekki að sjá það í dag? Jú, ég er klár. Herðu, og hvað, nú er ég spenntur sko. Ertu spenntur? Já, þið hafið aldrei keppt. Aldrei. Nei, er þetta góða punktur? Og þú ert náttúrulega búin að vera svolítið kokkur í þessu. Þannig að þú ert að mínum að ég er þorskot í þessu. Já, þú þekkir. Hann er favorite. Hann er favorite. Ég veit ekki hana. En Egill er búin að koma sterkur inn, hann er búin að vinna með síðustu 3 skipti. Það er líka mjög fyndið eftir ég byrjaði að lesa þessu sturlaða staðrendi fyrir 5 ára síðan eitthvað. Ég var miklu betri í trivial og svona, af því ég byrjaði að vita svona allan fjandan eitthvað sem skiptir engum máli. Ertu? Já. Ég er án góður trivial. Og það hjálpaði í þessu? Já, það hjálpaði mér svo sem ekki í lífinu, en það hjálpaði mér í trivial. Já, en þetta var, ég ætla að stækka aðeins letrið í töfum. Þú mátt ekki kíkja hjá hann með Ég sé ekki þetta. Er þetta ekki tilbúið það? Já, ég var bara að stækka letrið. Herru, eru þið klárir? Já. Þá er það, fyrsta spurning og, er þessi sturluð eða hrossaskítur? Það eru náttúruleg svefnlyf í bönunum sem lætur líkamann að slaka á og hjálpa þér að sofna. Ég ætla að byrja á, Egill. Er ég með svarið? Já, þú skalt bara byrja. Sko, það er einhver efni í banana sem er svona happy efni. Þetta er líða betur. Nú er það? Það er staðfest. Ok, er þetta bara eins og einhver eiturlyf þessi bananar? Já, basically. Það er hárréttur. Og það hlýtur að líka keyrast inn í svefnin. Já.
Þannig ég ætla að bomba correct á þetta. Þú vilt meina það að þú getur bara fengið 2-3 banana og beðið heilsa? Eina slæma er, ef við erum í mjög hörðu sumarkötti, getur ekki verið að háa mikið bönurum í ykkur á kvöldin. Nei. Ég veit að þetta er sturglu starrend, þannig að þetta er rétt hjá okkur báðum. Akkur veist þú það að þetta sé sturglu starrend? Það kom eitthvað sem hann veit ekki. Ég farið yfir nokkrar. Þessi kom inn í dag á síðunni sem ég fann þetta á. Varst það svindlaði? Nei. Þú veist eftir hvar ég fæ þetta? Nei, ég sver það. Ég fór ekki inn á neitt. Ég veit þetta styrkja starfinn. Ok, það er 1-1. Þetta verður alveg challenge fyrir þig. Þú þarf bara að hafa. Já, þú þarf bara fullt úr stiga þetta. Já, bara hannig. Það er kannski bara X, svona í punkt. Það gæti verið. Það er önnur þetta. Það eru 6 fleiri kindur en manneskjur í Nýja-Sjálandi. Ég segja að það sé sturglu starrend. Já, vola, varstu snöggur að svara þessu. En þetta er trikki, sko. Ætlar að henda bara... Ég man ekki að gæti verið og sett búin að breyta tölunni, en já, ég segi það sé sturglu starrend. Það er erfitt að láta mann sem þekkir alla sturglaða starrendir í heiminum keppi í þessu. Ég veit alltaf það. Ég geti auðvitað bara elt hann og ná mig þægilega punkt. Nei, þú ert fyrstur næst. Við skiptust á. Ég er ekki endilega punktur. Þetta er 100% punktur, það þekki allir spurningarna. Já, Sko, ég er mjög mikið að kindum þar. Mjög mikið. Já. Og ekki svo mikið af fólki. Þannig að þetta er correct. Það er hárrétt hjá okkur. Það er hárrétt hjá okkur. Það voru berðun í dag. Lóks fæði að challenge. Þetta er rosalegt, maður. Nú er Egill að byrja. Já, nú er Egill að byrja. Tilbúin Egill. Ok, þessi hérna er svolítið skemmtileg. Að þú ert endalaust. Ertu að drekka bjórstent? Þú ert að fara að hlaupa marathon. Ekki vera að skipta það í hvernig ég lifi mínu lífi. Ég er að hlaupa þetta marathon. Farða einbeitaðar að því. Já, hlaupt þú marathon. Þetta ekki að drekka. Leið og þú sænaði upp í 21 km, þá skal ég fara að skamma þig. Situr hérna á bömbunum með bjór eftir að hlaupa 21 km. Hvað er að því? Það er saman ég fengi að halda áfram með keppni. Ég er bara svo genuine hugslaður. Erum við ekki keppni þetta? Ég er búin að segja það. Ég með líka mann á við Wolverine. Ég hleypi þetta á þess að ég pæli. Ég þarf ekki að æfa fyrir svona hlaup. Ertu svo kærulaus maður? Já, ertu klár? Ef þú ert endalaust að stressa þig á vinnunni, við eigum nú það allir sameiginlegt. Við erum svona stress okkur vinni. En þá þarftu ekki að hafa miklar áhyggjur af því að heilin er bara að reyna að finna út úr því hvernig þú getur orðið betri í vinnunni. Er þetta sturglu starrend eða bullandi hrossaskít? Ég vil þetta eitthvað. Þessi trikki. Já, trikki, skrítin. Já. Ok, þannig að ef ég stressaður í vinnunni. Já. Og það er ekki ágjör að því þegar heilin er að hann er bara að kenna mig hvernig að vera gáða sniður í vinnunni. Já, hann er bara að reyna að hjálpa til, sko. Bara slakað á og... Ég meina ef ég stressaður og kortisol-hormónu bombast í botn og það sýttar að vera slæmt það. Kortisol? Stresshormónu. Já, ok. Já, þetta getur... Þú getur verið góður í trivia líka. Ég vissi ekki frá þessu. Ég segi að þú sitt að tala með raskatum þar. Er þetta, já, þetta er... Og syngjandi. Það fyrst rossaskíturinn. Syngjandi. Það er svolítið að gera. Hvað er þetta að segja? Syngja mér raskatum? Ég er bara að spyrja það spurningu. Það er ekki fyrsta sinn, maður. Er þetta sturgluð? Sko, ég bara held að þú hefur ekki viti að búa til svona rossaskít, sko. Hvað áttu við? Þetta er nú ekki flókin spurning. Heimskur í þetta ekki. Er ég of heimskur til að skrifa þetta spurningu? Herru, er ekki dröllið við steindahaltíma að vera búinu þér? Við erum komin að þetta hálfa, við erum sko, það er hálftími búin á þættum. Ég segi samt þetta sem bull, þetta er rossaskítur. Þetta er rossaskítur að báðum? Það er rangt hjá okkur, þetta er sturgluð starrend. Og eins gott að blöð eftir mér. Það sværi ég við sinni. Þessi er rosalega, það eru 2 eftir. Fjórða, ég vissi þú hafðir ekki vitið að bulla þetta, það átt að segja. Fjórða spurningin, hún hljóma svona, hún er mjög skemmtileg. Brasilíski fótboltamaðurinn, nú kann ég valla að bera þetta fram, Matheus Henrique spilaði 14 leiki, skráða 14 leiki, viðurkennda leiki í fótbolta, einfættur og skoraði meira segja 1 mark. Þetta er í Brasilíu. Ég segi þetta sé hrossaskítur. Þú segir þetta sé hrossaskítur? Nei, þú varst fljótur að kalla hrossaskít þetta. Já, ég er alltaf að segja eitthvað þegar við erum í þessu. Það þarf ekkert að diskutera þetta neitt rosalega, sko. Þetta diskutera þetta? Ég er bara... Þannig að einfættur maður spilaði með Barcelona. Nei, ekki Barcelona. Þetta var eitthvað auðvitaðdeildalið eða eitthvað. En þetta er 14 skráðir leikir. Þetta undarlega bolti. Já, einhver, þetta var ekki fyrsta deild. Var hann með gervilim? Já, er hann bara... Hvað segirðu? Var hann með gervilim? Það kemur ekkert fram hér. Það er hellinga mönnum sem er með fótball gervilim. Nei, hann var ekki með gervilim. Hann var hoppandi á einum fæti og skoraði mark. Væntalega með skalla þá.
Hann skoraði ekki með hjólhest. Nú segir svo ég, nú ert að syngja mér raskat. Hann tók ekki hjólhest, en brasilíski fótboltarinn Matthews Henrique spilaði 14 skráða fótboltaleiki einfættur og skoraði Matthews Henrique. Ég segi horseshit. Ég segi þetta hárrétt. Allar að segja hárrétt? Og þú sem með hrossaskítin? Já. Þetta er svolítið tens núna. Það er ekkert að taka sjens. Það þarf að taka sjens. Þetta er bullandi hrossaskítin. Hvað heldur að segja að skora einfættur? Ég sá bara fyrir með Matthew Henrique. Sá hann fyrir mér hoppandi upp öllin, skallandi einni. Ég væri til að sjá það. Steindi hafði vit á ég að gera eitthvað svona þvælu. Ég átti að krakka hann var ekkert að fara að tala eitthvað hvað gerist, þú veist. En veitu, hvað er staðan núna? Hver er staðan? Ég er yfir. Ég þarf að comeback. Þetta er ein spurning. 3-2 fyrir mér, hann getur jafna. Hann getur jafna, ok, það er síðasta spurningin. Það er á eina punkt. Já, nú kemur annars svolítið sem er erfitt að bera frá. Ég er það Pú með svaretinn. Pú er með svaret? Nei, hætti að kalla mig Pú. Hvað mennur þau? Hvað er það svo Apu í Simpsons? Nei, þetta er nú bara svo skítur á íslensku. Pú. Tilbúið, kúkur. Hérna, Mosjúsi. Ok, ég er strax. Þetta getur svarað. Hvað, þið bara svaraður? Nei, ok. Mosjúsi er smábær í Japan. Það sem er hefð þegar nýr íbúi flytur í bæinn þá er íbúin kannaður mjög vel, background checkaður og oft settur í legapróf þar sem ekkert lögreglumál hefur komið upp í bænum síðan 2003. Ég segi horse manure. Hrossaskítur? Já. Það hefur ekki komið upp lögreglumál síðan 2003 í þessu smábæ. Nýr íbúi sem flytur er background checkaður og gjarnan settur í legapróf af því að þeir vilja halda bænum svona. Já, ég get lofa því að þú mættir ekki flytja þanga. Þú myndir ekki vilja sjá því það. Ég er með reynt sakavottor og ég geti orðið bæjarstjóra. Sko, Kínamaðurinn er mikið by the book. Þetta var í Japan. Þetta er kannski svona sauðakrókur einhvern veginn í Kína. Já, svolítið eins og í kvikmyndin Hot Fuzz. Þetta er svona bær með allt á hreinu, það er ekkert þess. Þetta er mjög líkt, þetta er hárrétt. Þú ætlast þetta er hárrétt? Þetta er hrossaskítur. Ég rúllaði Svo við fáum möguleysing að svara spurningakeppni gerist annars nema ég sé hana. Það er spurningakeppni auðvitað. Þetta var skemmtilegt. Já, þetta var bara nokkuð vel gert í það. Þú áttir ekki breyk, Egill. Nei, ég veit ekki það. Vertu með okkur í að velja tónlistina á FM 957. Skráðu þig í tónlistaráð FM 957. Það tekur ekki nema örfáa sekundur inn á fm957.is. Nú er fólk á hlaupum allan bæ með hjartsláttinn í botni og það er ekkert skrítið því potturinn stefnir í 80 móðar og másandi milljónir. Lotto, leikurinn okkar. 1 lítra af Floridana Goji eru 72 ný pressu Goji-ber. 72. Ertu búin að smakka? Floridana, lifðu vel. Reykvíkingar athugið. Sirkus Íslands er með loka sýningar sumarsins á Klambratúni menningarnæturhelgina. Síðasti séns. Miðasalan er í sirkustjaldinu og á tix.is. Ritföng, stílabækur, skólatöskur, skiptibækur. Þú fær allt í skólan í pennanum Eymundsson. Reiknaðu með okkur. Pennin Eymundsson. Bónus kemur með lágt vöruverð til þín. Sama verð í öllum verslunum Bónus land allt. Verið velkomin. Starfsfólk Bónus. KFC spyr, hvort ertu pínusvangur eða rosa? Fyrir rosa svanga mælum við með Supercharged Twister boxmáltíð með frönskum, 3 Hot Wings, Gosi og Prince Extra. Veðjaðu á Vefju í kvöld. KFC. Svona er þetta. Gera, læra, vinna, skapa og leika þér. Babú. Ekki gleyma að leika þér. Svona er þetta. Fáðu Lenovo hjá Nýherja, Borgartúni, Kaupangi og netverslun.is. Svona er þetta. Fæðubótarefni á betra verði. Sportlíf.is og Sportlíf Glæsibæ. 5 staðir. Eitt stærsti íþróttaviðburður síðari ára verður í beinni útsendingu á Stöð 2 Sport þegar Conor McGregor og Floyd Mayweather mætast í bardaga aldarinnar. Það ætlar enginn að missa af þessari klikkun. Floyd Mayweather gegn Conor McGregor, laugardaginn 20. og 7. ágúst. Tryggður áskrift í síma 1817 og 365.is. Stöð 2 Sport, besta sætið. Það er Keiluhöllin sem færir þér bardaga aldarinnar á Stöð 2 Sport. 5 í fötu, það er ekkert. Við erum með 6. Það er Keiluhöllin Egilshöll sem færir þér FM 95 blöð. Licky Lee, I Follow Rivers. Ég mann þegar ég heyrði þetta lag fyrst. Váka með þetta flott.
Við sitjum hér, ég, Egill og Steindi til 6 í dag í búðu Keiluhallarinnar. Þökkum þeim kellarinn það, Svaða Helgi og þeim. Það eru, bara leikur strax á morgun 11:30, Manchester United Swansea. Wow. Við erum að kíkja á Shaken Pizza þetta upp og horfa á leikinn. Vonaði völdum yfir Swansea. Því að vanalega alltaf hugsað, ok, ég vonaði vinna bara 1-0 þegar Gylfi, Sigman í liðinu, hann farinn, skýtsama Swansea í dag. Já, sveinu. Vonaði vinnum 10-0. Sveinu það. En það var að koma, þú var eiginlega hendi shoutout. Kringlukráin var að gefa 50.000 í styrk. Við erum að fylgjast vel með hlaupastyrk síðunni af því að við erum búin að lofa að gefa sjárat. Við ætlum að reyna að koma þér í 500.000. Þetta er líka svo gott málefni. Þetta er mjög gott málefni. Verðum að koma okkur í 500.000. Við erum núna í 400, hvað er þetta? 66.000. Já, en góð ástæði fyrir því er að því að Kringlukráin var að grýta 50.000 kalliðin inn. Og það segja að koma í pizza og burger. Það segja að koma í pizza og burger. Þeir segja að við Kringlukráin trúaður, vilja bjóður upp á pizza og einn ískaldar eftir hlaupið. Þannig að þú veist, ekki nóg með 50k, það er líka free food. Þetta kemur óvænt inn. Ég er mjög þakkláttur fyrir þetta og mér hlakkar til að renna yfir öll nöfnin. Það er mjög mikið að skemmtilegu skilabóðum og við ætlum að gera það hérna eftir í lok þáttar. Já, þannig að að gera heita á Steinda og málefnið er gott en það er hins vegar komið að spurningakeppni Audda. Þetta heitir nú oftast spurningakeppni Gilsarans en eins og glöggir hlustendur eru búin að taka eftir þá erum við að svissa dagskránum í dag. En hins einn dagur í dag. Já, og ertu búin að undirbúa þetta vel? Já, menn undirbúa þetta vel, bara samt í 9 spurningar. Já, það. Eru þið ready? Já, ég er stressaður núna og það er þægilega stjórna þessu. Já, en ég er ekki með sömu vittlis og þú bara hvort að þú sétt búin að vera í þveng og eitthvað kjafta. Herðu, þetta er alveg spurningakeppni og það eru nokkar spurningar hérna sem ég er bara forvitin að fá að vita. Þetta er King of Boyfriends. Nú eru báðir á föstu drengirnir og ég ætla að sjá hvor ykkar er betri kærasti. Fyrsta spurning. Hefurðu fært konuðinni morgunmat í rúmið? Ég byrja á þér, Egill. Morgunmat í rúmið? Já, það er romantist. Og vel gert. Ég hef ekki tekið Brian Eccleben gítarinn og Nei, Run, hann er með snowboard. Það er enginn að tala um að go full, sko. Hvað, henda hann í kassagítar og... Já, kom með svona bakka sem þú leggur á rúm. Já, kom með kassagítarinn og... Það er ekkert að keppa við það, þú kannt ekki eins og gítar. Hvað hérna... Það var engin breykið það. En sko, ég minna, ef ég rétt inn í hleðslu til og með upp í rúm. Nei, ég er ekki að tala um að rétt inn í hleðslu fyrir rúm. Ég er að tala um og sér búin allavega að rista brauðið að gera omelettu eða eitthvað. Já, ég meina, þú getur ekkert hætti. Hvað, ríkti inn í hleðslu og... Hvað heldur að það telur ekkert? Nei. Ég get ekki gefið Sko, ég hef farið fram, gert omelettu og síðan ég kalla, omelettan er klár og hún röltir fram, borða frammi en þegar ég kom með þetta inn í rúm ég verði að vera heiðalög með það, negativ. Sko, málið það ég er nefnilega búin að vera að hugsa þetta meðan Egill var að svara. Mér finnst eins og ég hef gert það en ég er ekki að ná að pinpointa að því að hún hefur komið með morgumat borða fólk ekki inn í eldhúsi? Jó, en þegar ég átti afmæli þá kom hún með svona eina muffin með kerti og eitthvað svona við höfum alveg ég hlýt að hafa gert það sko. Ekki fyrst og veist það ekki, það ætlir ekki að gefa þér punkt ég veit hvernig það er að keppa við þessu, þú lígur til hóstíð. Nei, ég er ekki að fara að ljúga. Við erum hvorið með punkt, þetta er ekki lógið. Við erum hvorið með punkt, en mér finnst það líklegt að við höfum báðið gert það. Hvorki Egill né Steindi hafa fært konu sem er morgumat í rúmi. Þetta hljóma eins og við séum bara vestur gaurar í heimi. Það er ástöðum eigum eldhús sko. Þið eru ekki tvítur, þið eru að vera 60 í báður. Veitu hvernig að sofa upp í rúmið með minnslur undir það er lóðhægilegt. Við nennum ekki svona milsnurugli. Nei, finnið einhverja góða afsökun. Næsta spurning. Hefurðu beðið konuna að giftast þér? Byrjum á þér Steindi núna. Hvað, og fengið þá bara... Já, myndur ekki vita því? Hefði ég sagt, já, þá hefði ég hendi nei. Hefurðu beðið konuna að giftast þér? Nei, ég hef ekki gert það. Nei, en þú Egill? Nei, ég hef ekki beðið hana. Af hverju er það? Voðalega er þetta óþægilegt. Þeir eru báðir með börn og þau eru búin að vera með þeim lengi. Þetta er líka bara svo pirrandi. Ég er með einhverjum auðmingum. Ég er aldrei í brúðkaup. Ef ég á að vera hreinskilinn þá ég var í brúðkaup að Sveppa og Jóni Jónssoni. Já, við erum bara svona báðir ennþá að athuga hvort þetta sé réttu konundar. Já, hvað ertu ekki komin í 10 ár? Það er að stríða sko. Jú, þetta, en eins og ég segi, við erum ekki þeir rómantískustu, það heyrist núna. Þannig að þetta tengist þá kannski líka bara svolítið svona tímasetningum og svona. En er eitthvað stressið? Já, ég meina liggur eitthvað á, hvað? Have a smoke and a pancake. Hvað er vesenið á þér? Komið eitthvað yfir eftir hérna? Það var það þriðja spurningin. Þeir eru hvoru komnir á blað. Ok, það hljóma bara hræðilega. Hefur það samið lag eða texta fyrir konuna þeina?
Já, ég hef lag Já, sko, ég hef ekki farið í stúdíu og tekið það upp Geta fuck out þarna með mestættisklub og það samið konuna hennar Geta fuck out Base Cup Ég Meira frelsi Meira frelsi Málið það, en ég syng mjög mikið Ég syng mikið heima með mér Já, hefur samið lag um hana Sem kannski svolítið skrítið því ég ekki góð söngvari En ég alltaf að raula Og ég sem mikið af lögum fjölskyldurum mína heima Líka því að hlusta á þetta Líka því að Nú veistu hvað það er að keppa við en í þessu keppa Líka bara því að ég Syngd eitt lag Nei, það er akkurat því að segja Gefðu okkur eitt lag Af því að ég svo hrikalegu með texta Þú veist, á lögum að ég man ekki öll barnalögin og allt þetta sem ég kent á leikskóla og maður tekur heima og syngja fyrir svefn og svona þannig að ég bý oft lög bara til Já, fyrir konuna þína Já, og náttúrulega dóttir mín aðalega en svo ég oft líka kannski frammi Þetta er ekki King of Family, þetta er King of Boyfriend Já, en svo ég líka oft frammi Þetta er engin punktur Jó, ég er oft Leif mér að heyra lagi Ég geti kannski að vera eitthvað frammi bara elda matinn og vera kannski bara eitthvað Sigrún var að prumpa og þetta og Já, ok, samt þú bara þetta lag Nei, þú veist, ég samt ekki lagi En ég er að segja Þetta er no point Ég er að raula Ég raula til hennar oft Egil, hefur þú samið texta? Ég hef komið heim, hörðu, ég var að semja lag Tiltu þér aðeins í sófan Og síðan stendi ég svo trúður og syngja eitthvað lag Ég er bara stoltur að segja nei á þetta Ég hef ekki gert það Það er engin punktur á mig Mér veist ég, fæ ég ekki punktur að raula lögin til hennar Voru komnir að blað Fjórða spurning, það er vonandi að fáið eitt punkt til Shit, þú veist það væri gaman Þetta er ömuleg keppni þér Maður er að svitna allstaðar þetta Núna kemur spurning og punkturinn kemur ef þeir segir nei Þannig að þið getur fengið punkt Þið hefur horft á klám síðustu 50 daga Hvað er svona Spurningakeppni Mér finnst þetta fyrir neðan allar helg Já, mér finnst það Einhvern veginn verðum að setja fótið niður Málega, þetta er lightweight þegar þú ert með þetta Þá svitna ég stundum á bakinu Það er það ég með þetta Já, frekar þægilegt með þetta Þetta er bara ríka Ég er að spá að byrja á klámhundunum stenda Það hefur hort á síðustu 50 daga Nú er ég bara að fara að rölda hérna út Það er gott viður Þið tæklið þetta bara tveir Þetta er óþægri spurning Segðu já eða nei Málega Hefur þú hort á síðustu 50 daga Þetta er svo aðstæðlega spurning Ég er bara næði gjöldar manna Hvað er þetta að spurja? Við erum í beinni útsendingi Þessi betur fyrir ekki svarað til að með maður Wow Ég meina, hvað meinur það? Hann er að veiða yfir til Þú veist hann alltaf bara að byrja að spyrja mig Þú sleppur ekki Steindi, hefur þú farið inn á einhverjum svona síðustu 50 daga? Já eða nei? Ég veit nú ekki hvort það hafi verið einhver síða Hvað ertu bara með þetta á Vaffa OS? Það er gamli skólinn Nei, það er ekki gamli skólinn Ég er að segja Já eða nei? Kannski klikka á einhvern link eða eitthvað Ég veit ekki Þannig að þetta er já Þannig að þú bara ekki punkt Þetta er já hjá þér Tölva mín sem bara með bullandi trójuhest eftir að klikka á einhvern link og ég er bara í tómi vesinni Þannig að þetta er já Alls ekki já Hver er þetta að leita? Hættu þessu Það var bara mjög eðlilegt venjulegt Hvað segir þú? Ég ekki bara sjórna þessu Já, það hefur verið þægilega Ef þú farið nú einhvern svona link óvartur reykist í einhvern link eins og steinda síðustu 50 dögum Gjaf hann bara punkt og höldum áfram Nei, þið fáðu ekki punktir það já Þetta er bad boyfriend, þið fáðu ekki punktir já Punktur var í nei Var punkturinn í nei? Já, ok, þá sleppur bara að gefa hann punkt og heldur áfram Hvað þarf að vera að nutta þess á hann? Það er nættspurning, engin punktur á mig heldur Engin punktur á þig Nei Ríkalastu leðilegur Þið er ekki komnir á blað og ég er komin á 50 spurningum Þetta verður aldrei gest á þig Ég ætla bara að stjórna þessu Ég ætla að vona að þið komist á blað núna Fjandinn hafið það Egil, hefur þið gefið konuninni skartgrip? Já Punktur Yes Þú fegst eitt punkt að það, Steindi? Jöp Já, en þá er ég ekki að tala um eitthvað svona skýta arband á Tenerife, sko Við talum alvöru skartgrip Já, alvöru skartgrip og þetta er punktur Yes Komnir á blað Þetta er ekki lengur jafnvandræðilegt Þetta er fyrsta síðan sem ég þarf að gera þetta Ég var að klikka pennan Það er 1-1 Já, þú varst að klikka pennan að það Þetta er að vera búið og það er 1-1 Þetta er frekar skrítið Þetta er mjög spennandi samt Þið gætuð komist á blað hér líka Þið fyrir að fara í sleik á árinu við konuna hennar Fara í sleik á árinu? Já Það er bara Má ég spyrja að nánar út í þetta? Hvað? Þarf eitthvað að spyrja út í þetta? Tíundabekka sleikin Nei, bara eitt franskan Ertu að tala um svona 7-8 cm fjarlæð frá andlitunum? Nei Og bara tónkur út og hérna hessi Ég bara tala um franska koss Já, bara svona opin kirkjukoss Ég held að þið þurftu ekki að hugsa þetta, hvað? Opnir munnar og smátunga Já
Já, veistu, við erum ekki ekki grunnskóla. Þú veist að ég kem ekki heim til minna eftir, segi bara, hvernig var dagurinn? Það var æðislegur, hvernig var hjá þér? Bara hérna í sleik, sko. Þetta sko, sleikurinn tengist í bara þegar við erum kannski að fara að sofa saman. Með fyrstu 5 spurningar, þá er ekkert hissa að sé ekki svona kostar sem þú færður ekki með. Nei, ég er að segja, þú veist, það er ekki það er bara beint og klikkar á eitthvað link og horfa á hana. Það er ekki þreytara en að vera með kærustupari sem er í sleik alltaf fyrir fram að þig. Ég er ekki að tala um að vera fyrir fram að eitthvað. Þetta er bara, en jú, við höfum farið í sleik. Jæja, það er gott að Já, punktur um mig líka. Punktur að báða. Það er gaman í sleik. Góður sleikur mjög vannvitinn. Þá var það næsta eru 2 spurningar eftir. Hvað heitir konaðinn í símanniðnum og sá sem að þið báður punkt ef ég ránaði með nafni. Hvað heitir konaðinn í símaskráninni? Sko, þú veist alveg, veistu hvað þú heitir til þessi símaskráninni minni? Nei. Jú, þú er oft skammað mig fyrir það. Já, ég heiti Auðun Blöndal. Þú heitir Auðun Blöndal. Ég er enda ánað með sveppa, ég heiti Auði minn hjá honum. Já, það eitthvað kósí. Ég er ekki með neitt, sko. Jú, ég er enda með elsku mamma. En ég er hans bara með hérna. Hvað heitir hún í símaskráninni? Nei, ekki þetta. Hvað heitir hún? Ég er ekki þetta. Ég er fara að tjekka á því. Það er náttúrulega bara, hún heitir bara Sigrún. Já, vá, frábært. Ég er líka bara með Auðun Blöndal. Ég er ekki konaðinn. Bara Sigrún að búið. Já, ég dúllast ekkert í símaskráninni. Það er enginn í símanum. Þú rífið sem svona krútlegt hjörtu. Herðu, þetta er punktur á Egil. Hann er með hjörtu þarna. Hann er með hjörtu þarna. Þetta er vel gert. En betur, ég er með Sigrún. Ég er með Sigrún. Af hverju heitir hún ekki bara Hringirún? Hringirún. Vistu það, ég er ekki það rómatískur. Hrikalega lélegt. Ok, verð ég betri kærasti ef ég myndi fara núna og rýneima hana ef ég ætti að rýneima hana. Ok, byttu, ég er að klára að tala. Finnst þér að ég eigi að rýneima núna Sigrúni yfir í elsku dullu krútt raskati mitt? Var ég að tala um það? Var ég að tala um það? Það finnst mér gera mig að vondu. Nei, bara gera eitthvað annað en bara Sigrún. Ég skal bæta við hjarta, maður. Já, strax betra. Egil, vel gert, þú veist punktana. Takk. Ég skal bæta við hjarta. Steindi getur jafnað. Það er síðasta spurning og bara annar eitthvað fær stig því að ef það segi já og þá er það hvor eitthvað með betra. Já. Eru þið með gælunöfn á kærustu ykkar? Gælunöfn? Eða hún á ykkur. Það má líka vera. Shit, þetta er Veist Krúsidúla eða Múristína eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég verði niður að hætta nega Ég held ég sé að tappa þessu. Steindi, þú veist 2 punkt af 10. Ég er með, það er Já, en ég 3-2. Ég kalla konuna mína Nei, Sigrún. Jó, hvað? Þú er að segja? Nei, Víst, ég sé það áður út með það. Hvað kallar hana? Stundum, eða er sprell. Þetta er ekki Komdu með nafnið. Nei, ég get ekki. Þú veit að jafna þetta. Já, ok, ég get ekki jafna þetta. Ef það er sprell, þú er að gera grein fyrir þetta er bara gert í ef það er gaman og við erum kannski elda matinn og ég getur rétt með þetta, þá segi ég stundum prumpu kúkur getur Herru, Egil, til hann ekki Prumpu feys Sigur rétta með kryddið Mér finnst bara ótrúlegt að þú skulle eiga konu Steinþór, prófa Steinþórsson Það er mikilvægt að æfa rétt borða hollan mat og hvíla sig vel fyrir átök helgarinnar en mikilvægast af öllu er að tryggja sér miða á lotto.is því stærsti pottur ársins stefnir í 8-10 milljónir Lotto, leikurinn okkar Svona er þetta Gera, læra, vinna, skapa og leika þér Ekki gleyma að leika þér Svona er þetta Fáðu Lenovo hjá Nýherja, Borgartúni, Kaupangi og netverslun.is Svona er þetta KFC Crusher passar fullkomlega við sumar, sól og sælustundir Komdu og gríftu þér eitt ískaldan Oreo, KitKat eða Skittles Crusher á KFC Langar þig í samband? Vertu þá á útbreiddasta 4G kerfi á Íslandi. Landfræðilega. Vodafone. Við tengjum þig. Allt svo mátulegt. Kormákur og Skjöldur. Skólavörðustíg og Laugavegi. Það er 180 milljóna risapottur í getrunum helgina. 1x2 við tippum. Er allt á hvolfi í skúrnum? Hjá Rými farðu allar helstu lausnir fyrir geymsluna og bílskúrin. Skoðaðu úrvalið á rými.is Billy Boy Fjörið hefst með Billy Boy
Eitt stærsti íþróttaviðburður síðari ára verður í beinni útsendingu á Stöð 2 Sport þegar Conor McGregor og Floyd Mayweather mætast í bardaga aldarinnar. Það ætlar enginn að missa af þessari klikkun. Floyd Mayweather gegn Conor McGregor, laugardaginn 20. og 7. ágúst. Tryggðu áskrift í síma 1817 eða 365.is. Stöð 2 Sport, besta sætið. Það Keiluhöllin sem færir þér bardaga aldarinnar á Stöð 2 Sport. Á þessum glæsilega degi klukkan 5. Við erum rétt hálfnaðir og ég er í hættulega miklu stuði. Já, það er fantagýr hér. Það er einhvern veginn svona, ég er að ofpeppast, ég er kvíðinn fyrir þessu helviti sleipi, en samt er ég peppaður. Það er gott. Það er líka bara, það er svo gaman þegar það er svona veður að þá maður bara í einhvern veginn betra skapi. Ég læg líka aðeins fram með fyrir þeir blöð. Ég veit ekki hvort það gera, það er smá hrós. Hrós frá mér til þín. Það er fallegt. Það er alveg hrós, eða? Blöð er komin í Mercedes landsliðið í gólfi. Nei, ég sá það á netinu í gær. Ég er ekki komin í Mercedes landsliðið. Hann er komin í landsliðið í gólfi. Nei, ég vann eitt gólmót Mercedes gólmótið. Já, sem er ekki virtasta gólmót sem er haldið hérna á landinu. Nei, það er ekki það. Þú varst victorious í þessu gólmóti. Ég er enda mjög ánægð með það. Þú varst að vinna gólmót. Og þú ert að fara að keppa erlendis fyrir Íslands hönd í Mercedes gólmótinu sem er erlendis. Ég er ekki að fara að keppa fyrir Íslands hönd. Þú ert að fara að keppa fyrir Íslands hönd. Já, ég bara fæ að fara út á eitthvað mót og ég ætla að vera hæðilega. Það er svona humble. Þú varst Mercedes móti sem mönnum dreymir um að vinna. Þú ert að fara að keppa erlendis. Fengu allir gólvarar bara Nóropestin á sama tíma og þú mættir okkar mót og vannst það. Nei, þetta er svona bara, þetta er bólsmót, þannig að ég er ekkert allir bestu gólvarar landsins að keppa í þessu, sko. Já. Ok, þú keirir á 25 milljónir króna bens. Þegiðu Egill, ég gera það ekki raskat. Og þú vannst Mercedes mótið í gólfi. Ég vann Mercedes mótið. En hvenær ferðu út fyrir Íslands hönd? Hvenær getur Ísland fara að support Lionel? Júni á næsta ári. Þú verður þetta sínt. Það verður að hópa. Má ég spá einu? Ég er spá einu. Af hverju hættu við? Af hverju hættu? Hvað varðum millinafni hans? Cash? Er það dottið út? Það er löngu dött. Þið getið ekki, ég er ekki leikur á Arnarnesinu, þið getið ekki böka mig. Já, þetta er að koma stertinn á móti. 90 milljóna penthouse íbúð í Fossvoginu, sko. Það er ekkert verra, sko. Förum komið að næsta lið að hættum að ræða þetta og það er, byrju, þú ert með spurt og svara í dag, Steindi. Ég er með spurt og svara í dag. Já, það er bara komið að því. Og það er bara komið að því núna. Nú, ok. Þetta er nefnilega svolítið skemmtilegt. Egill hefur verið að stjórna þessum frábæra dagskrárlið sem eina sem ég verð að spyrja núna, áður ferði hérna lið. Því að það vissi enginn að við værum að svissa liðan. Hver var að senda því að spurt og svara? Já, hvað meinur? Ég var búinn að segja fullt af fólki að við ætlum að svissa í dag. Nú, ok. Ég er búinn að vera að fá bara fullt. Ég vissi það bara ekki sjálfur fyrir náðun. Hæ? Hvernig vissi fólk það? Við vissum það bara annarkoð maður sem ég hitti. Og það drituðist á spurningar? Það drituðist á spurningar og ég er búinn að vera að fá bara Egill. Það er svo gaman að renna í gegnum mailið og lesa þetta spurningarnar. Já, ég ætla að þakka þér fyrir að leiða mér að taka þennan dagskrárlið í dag. Ég ætla að vona að þú komið eitthvað drull og Egill því að hann gerir ekki annað en að skýta yfir okkur í þessum heimska lið sínu. Já, en það eru sem sagt 2 spurningar. Og já, fyrsta, hún er nú bara ekki nú góð fyrir annan ykkar, ég verð að segja eins og þess. Þetta byrja svona, kæri Steindi. Mikið hrikalega er ég stoltur að vera að hlaupa 21,1 kilometri í Reykjavíkumaraþoninu. Ég táraðist við tölvuna þegar ég sá þig inn á hlaupastir.is. Hlaupa fyrir Hjartveig börn. Tárast yfir þessu. Þú ert að, má ég lesa þetta bref? Samtið þú þetta eitthvað? Nei, þetta er bara það sem ég er að fá. Þú ert að panta eitthvað svo? Ég er að fá þetta sent. Já. Þú ert að láta drauma marga rætast og þína eigin drauma byrja að ná að hlaupa, Steindi. Þú ert ekki búin að því. Þú ert inspiration fyrir okkur öll. Má ég kalla þig? Nú segir hann. Kom ekki náður. Svo stendur. Má ég kalla þig Inspiration Junior? Ég ætla nú bara að svara því strax. Já, þú mátt það. Þetta er copy-paste að þvælu. Ég meina það sem er góð punktur og það hann er hvatning fyrir alla hana úti sem dreymir um að hlaupa hálfmaraþon og Já, hann er ekki búinn að því, sko. Nei. Mér finnst stundum eins og það gleymist í umræðinu. Hann á eftir að hlaupa. En svo kemur brefið sjálft. Já, glæsilegt. En einn ykkar hefur ekki verið alveg nógu duglegur að elta sína drauma. Í mörg ár hefur Egill Einarsson, engaþjálfari með meiru, Egill, þetta til þín. Hefur Egill Einarsson, engaþjálfari með meiru, reynt að ná markmiðum sínum í mörg ár án árangurs. En draumur hans
En draumur hans að verða 100 kíló og skafinn. Já, reyndar þegar það kemur inn á þetta búið að draumuðin lengi. Ég beini minni spurningu að gilstekkar eða vöðvingjanum sem hann þykist kalla sig í dag. Hvað hann að gera í ræktinni því mér langar að verða 100 kíló og skafinn og ætla að æfa þver öfugt við hann og passa með að þetta ekki óvart í hans lúse rútín. Hverja? Valli Vöðvi. Þetta KO á Egil. Herðu, þetta finnst mér Þetta rótak, hvað bara hann Hann ætlar ekki að elta þessa lúsera rútínu að segja eins. Já, Egil, hvað að gerast þarna? Ég vissi ekki eins og að þessu. Hvað ertu þungur í dag? Þetta niður hárrétt hjá honum. Núna ég 88,5. Já, 12 kílóan frá draumnum. Já. Og 12 kíló frá draumnum? Akkurat núna. Hvað ert þú að gera í ræktinu? Hvað myndirðu mæla með hann ætlar að gera allt öfugt við þig? Hann vil vera skafinn og 100 kíló. Já. Það frekar erfitt Maggi Bess hefur 100 kíló skafinn, þannig að það hægrast þetta gert að vera 100 kíló skafinn, satt þessu Valla Vöðva það. Hvað náðu þú? Mest? 98,5 mest. 98,5. Þá var ég svo blaðara Já. En þá var ég bara 1,5 kíló from my dream. Já, en leist ekki vel út. Þannig að ég var tekkur. Ég var kallaði þekki. Já, af sjálfu þér. Þetta var góð spurning að Valla Vöðva. Segðu bara Valla Vöðva. Hann þarf að pikka í stærsta gæin í giminu og redda sér styrum. Það er eitthvað sem Egil gerði ekki. Vill hann ekki fara í 100 kíló skafinn? Já, ekki með svona. Ok, ég ljúa á honum. Hörðu fara á glúta mín. Mér finnst þetta það besta sem ég hef heyrt Við styðum það. Þá það önnur spurning og hún svona: Elsku Steindi, man of many talents. Ekki vera að byrja á þessu. Man of running. Man of acting and modeling. Modeling? Hvernig hefur þú módelast? Hvaða módelast þú? Herðu, ég ekki, þetta var bara sem ég var að fá sent. Ákveðan að tala man of modeling. Fólki sendi bara eins. Það verða módelast alltaf ekki. Jú, ég náttúrulega var að módelast. Það er eitthvað skrítið fyrirtæki. Ég var að plakatinu fyrir undir trénu. Það bíómyndaplakat. Fórstu ljósmyndara þar? Já, alveg ljósmyndara. Já, af því að tekið plakataði fyrir bíómynd. Ertu þá að módelast? Má ég halda áfram þetta bref? Ég þarf að fá aðstoð frá félaginum og spilamanninum. Hann kallaði spilamann Auðunu Blöndal. Hún það er spilafíkil? Já, ég veit ekki hvað þetta er. Það er ekki flokka með sem spilafíkil. Hann kallaði spilamann. Þannig mál með vexti að ég á 13 ára gamlan kött, norskan skóarhögna. Undanfarið er köttur hann spilafíkil. Undanfarið hefur hann verið að láta mjög furðulega. Ég hef aldrei séð köttur spilaborð. Og það hræði mig. Hann hefur verið að reyna að stökk út gluggan hérna heima og ég bý á 4. hæð. Og hann meira sér náði því daginn og stórslasaðist og var nær dauða en lífi. En nú þegar hann orðið nógur hress til að lappa, reynir hann það ítrekkað aftur. Það er eins og hann vilji ekki lifa lengur. Ok. Og hvað? Hvað er spurningin á mig? Hvað, ég á ekki kött, okkur á ég. Ástæðan er líklega svo að feldurinn á honum farin að þynnast verulega. Hann í raun að verða sköllóttur. Ég þurfti að hætta að vinna og vera bara heima. Kötturinn hans að drepa sig að þennan verða sköllóttur? Því að ég í kapphlaupi við hann að loka glugganum. Ég búin að setja grænt net fyrir gluggana svo ég geti haft að opna, en hann reynir að naga sig í gegnu það. Ég spyr: hvernig sigraðist Öddi og allir gremjunni þegar hann misti hárið 2001? Hvernig held hann geðheilsunni? Ég náttúrulega get ekki talað fyrir ketti. En nú kötturinn að missa hárið. Já, og byrju hvað á ég að segja að gera til að hjálpa þessum ketti? Þetta er sem ekki fokkin kætta. Hvað myndir ráðleika kettinum? Hvað myndir ráðleikjónum? Bara snúða sig. Það er ekki þátt. Hvað meinar þú? Snúða sig? Ég meina hvað á ég að segja hann? Maður farið hárið græsluða það. En viltu ekki reyna að peppa köttina? Það er bara að henda þessum ketti fram á sölum. Þetta er lagið Faded með Alan Walker. Virkilega flott lag sem að, já, ég er allavega ekki hann komið leiða. Geggja lag með þess að. Þeir að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957. Það styttist í íslenskt slúður. Svo erum við líka með flottulagakeppnina hér á eftir og það er geggjað þema. Eru þið búin að hugsa lagið ykkar? Það er hvaða lag myndur að vera með í eirónum ef þú er að hlaupa halvmaraþon? Í 2,5 tíma? Nei, hvað er fyrsta lagið sem þú setur á? Þú ert bara að leggja af stað. Já, þetta er fyrsta lagið þegar þú ert að leggja af stað. En vilt ekki frekar þegar þú ert þreyttur og þarna að hugsa að ég ætla að hætta þetta að stoppa, þá þarftu lagið sem peppar þig í gang. Já, eða það. Það er alltaf að þema hvað ertu með í eirónum út að hlaupa. Fesku fyrir 10 mínútur og þá hugsaðu að þetta er ekkert mál. Eftir 1,5 tíma mun að fanna grenjinni. Þú fattir ekki líka Steindi, sko. Svo ræðum nú aðeins þetta marathon betur.
sem þú ert að fara í klukkan 8 í fyrramáli, bara svona minna á það einmitt, það er óþægilegt þegar þú talar það sko. Já, að þegar þú ert búin að hlaupa til dæmis 10 kilometra þá verður 11. kílómetrin erfiðar heldur til dæmis fyrstu 4 sko. Hver kílómetr verður ógeðslega þungur sko. Ég er bara svona vona á allt það er mjög mikla líkur og krampur upp og sko ef þú fær krampa þá er ekki að klára þetta skríða í marg sko, það er eina sem hræði mig hlaupastingur, það er bara einhver smá sársöki ég get, veist, ég er stór strákur sko. Ég hef engar ágjur af því ég hef engar ágjur af neinu eina sem ég hef ágjur af ef ég sko fæ eitthvað skonar hælsæri eða eitthvað svoleiðis sem fer að blæða úr mikið eða rifnar, ef ég fæ krampa eitthvað sem lætur mig bara geta hreinlega ekki klára hlaupið af því ég er ekki líka alveg standi og ég veit það alveg en ég held samt að það þurfi helvíti mikið að ganga á svo ég hendi hangklæðinin. En þú ert ekki að fara að hlaupa allan tíman, það ert ekki að fara að lappa eins. Ég ætla ekki að lappa metr. Gerum eitthvað ekki vera að taka upp sígarettur í hlaupinu. Alls ekki, það er brjálaður. Ég hef bara aldrei séð þig fara 2,5 tíma á þess að reykja. Ég er bara, það verður ekkert mál. Blondell, verðum við ekki að vera hérna við línuna. Já, taka mótunum. Með FNÍ blöðsnappi opið, leifa þjóðin að sjá svona ástandið á okkar manni þegar hann kemur í gegn. Já, þeir sem er ekki með FNÍ bló snappið endilega til okkur núna því að við ætlum að dæla á morgun og við býðum eftir hún. Og líka leiðu líka gerði allir með stundu. Þú vaknar alltaf klukkan svona 6 og ferð að borða það ekki. Nei, hann vaknar svona 6 korter yfir 8 2,5 tími hlaup. 2,5 klukkutími. Alltaf vaknar korter yfir hlaup. Ég ætlaði bara, ég var búin að pæla bara, ég var ekki eins og búin að hugsa það ég ætlaði bara að mæta þegar ég var að hlaupa sko þegar rétt mætti fyrir Hvernig ætlaði að vakna? Hvað, ég ætla ekki að vera að mæta klukkan 6 í bæinn? Nei, hann var að tala um að vakna og borða það Ég held kannski að maður vakna klukkan 6 dæliði höfrum, taka eitt prótisegg, taka síðan rippinu kannski svona 8 Málega, ég er skítrættu að fara að breiða út venninni Ég er bara að vakna, reykja og kera af stað á rauðu þruminu Ég er ekki vanið því Fyrsta máltími Þú þarft aðeins að breyta vennin, þú ert að fara að hlaupa 21 km En ég borði ekki morgunmat, ég hef aldrei borðað morgunmat Nei, gerðu það núna Þannig að ég ætla ekki að fara að gera neitt sem getur komið í magan Því ég er líka lóðum drættur um það, ef ég fæ í magan Ef ég myndar að ég fæ í magan Ætlar að hlaupa 21 km á tómu magan Já, ég ætla ekki að borða neitt Þú ert svo vittlust, Ég ætla að fá mér, herðu Það böggar mig sem bara ræði til útafina Því að þetta er eitthvað sem ég þarf að ræða við bara oft í helin Þú ert ekki svona heimskur Ég er með hlaupagil Þú færðir að borða Ég er með hlaupagil í strengnum Það eru ávextir og alls konar kraftur í því sem ég ætla að kreista upp í mig á leiðinni Mér dettur ekki hug að fara að fá mér skál af einhverju morgunkotni á henni fyrir að hlaupa sko. Ég fann að meira hugmyndi mín var að þú myndir segast byrja að snappa þá vaknarlega og fólki fylgjast með undirbúningnum en sér fatti að það er engin undirbúning og vakna bara kortir hlaup og bruna nýrti sko Það er svolítið þannig Náunginn sem er að fara að skjóta byssunni hann þarf að vera þolinmóður Ég er að lenda á mínútu Það er engin að bíða eftir þér sko Hvað heldur á sért? Hvað er það bara tolerar hann? Nei, það er engin að bíða eftir mér, það er rétt þér Þú ert ekki einn að hlaupa? Nei, það er fullt af fólki að hlaupa Þú gerir þig grein fyrir því? Það verður geggjur stemning hann Ég er bara í góðum gýr Ég hef tekið þetta er mjög gaman En eina málið er blöð, það er United Swansea 11:30 hlaupið er 8:40 Ef hann drullar, þá missum við af kannski fyrsta korturinu og leiknum Heyrðu hvað þetta er astanlegt Þeir eru að hugsa hvort þeir missið af 5 minútum af fótboltaleik menn ég er að hlaupa í 2,5 klukkutíma streitt Þeir bara býður eftir mér ef ég er ekki komin Ef við ætlum að ná leiknum, hvað má hann hlaupa lengi þá? Sko, sér það ef hann hleypur út á 3 tímum þá var hann að hætta 11:40 hann startar 8:40 Já, þú ert ekki að Pétur Jóhann var á 2:45 Já, var hann ekki búin að æfi halvt ár fyrir þetta? Þetta er hlaup, Steinþór Svo við þurfum að ná fyrstu mínútur leiknum Þannig að vertu í 2 tíma og 20 mínútur þá erum við góð Það ná að snappa þig og svona Við segjum 2,5 Svona maxið Er það takkmarkið þitt? Já, ég meina, ég vil ekki að þið fara að missa 5 mínútur með okkur hópaðaleik Bæjarbíó og Prime kynna í samstarfi við Gullléttul og Hafnarfjarðarbæ í hjarta Hafnarfjarðar helgina 24., 25. og 27. ágúst tónlistar og bæjarhátíð í Bæjarbíói framkoma meðal annars Jón Jónsson, Moses Hightower Amabadama, Kiri Amafamily Dúkkulísur og Sístó Helgararbönd og dagpassar í takmörku upplagi miðasala hafinn á tix.is Komum og gleðjumst í Bæjarbíói hjarta Hafnarfjarðar Komið sæl og verið velkomin að viðtækjanum. Kæru hlustendur í beina útsendingu frá Evrópukeppninni þar sem Ísland mætir Þýskalandi. Nei, heyrðu, Ítalir eru mættir til leiks líka og Króatar, já, og nokkur lið í viðbót, já, þetta hér. Potturinn stefnir í 5,7 milljarða. Eurojackpot, Evrópukeppnin í heppni. Tómur ískápur, ekkert mál.
Hagkaup opið allan sólarhringinn í Skeifunni, Garðabæ, Eiðistorgi og Spönginni. Hagkaup. Emobi, Símar.is, Krókhálsi 5. Gallabuxnabúðin. Við aðstofum þig við að finna réttu gallabuxunar á réttu verði. Gallabuxnabúðin Kringlunni. Vitamix blandarar eiga sér enga jafningja. Vilja alla klaka ávext og grænmeti. Blandaðu með Vitamix. Kælitækni.is. Ykkar skemmtun, okkar fókus. Hókus pókus Laugavegi, hókuspókus.is. Hörkutólin frá Milwaukee fást í verkfærasölunni. Verkfærasalan Síðumúla 11 og Dalsrauni 13 Hafnarfirði. Í kvöld á Stöð 2, Fuel Impractical Jokers og strax á eftir stórgóðar kvikmyndir The Edge of 17 og The Green Mile, frábæri bíómynd með Tom Hanks í aðalhlutverki. Stöð 2, margfalt skemmtilegri. Það ekkert að því að lenda í ræsinu hjá okkur. Keiluhöllin Egilshöll færir þér FM 95 Blö. Klukkan 17:25 og ég hef ekki fengið að taka slúðrið. Ég sem slúðrið þetta. Já, ást þú sem var svissaðir í vitleysingurinn? Já, þú sagðir á hann, ég sagði að koma að slúðra og sagði nei, ég ætla að svissa þér. Ekki skóplaði út samt. Var ég að því? Nei. Takk það bara núna. Ok. Það komið að slúðrið það? Já, það komið að slúðrið. Skrítin tími fyrir slúðrið. Það er alltaf byrjun þáttar. Fólk er aldrei ekki slúðrið 17:25. Það er gott sko. Skemmtilegt. Vonandi að fólk er ekki út af bara þessu hissa. Fólk eru að líta á klukkan 16:10. Nei, 17:25. Það er slúður. Ég sé það í dag, ég er með 3 móla. Frábært. Ég ætla að byrja á móla nummer 1. Justin Bieber eða Beep Machine eins og flestir aðdáendur kallan var horny á dögunum. Bieberinn? Já, hann var að vafra á Instagram og rakst á mynd af heitri gellu í ræktinni. Já, ég sá þetta, já. Myndin var á Instagram síðu gamesins. Já. Líkast rækta söguna? Lítið krúklar game, bara 70 followers, bara pínlítið game, enga followers. Hann sendir enga skilabóð á líkastastöðuna og sendi orðrétt, who's that girl? Fasta sætstelpan. Já, gæinn sem á gameið, í staðið fyrir að svara, síndi stúlkurunda sem heitir Jessica og Jessica, sem sagt, tók screenshot af þessu, sett á Twitter-reyningi sinn. Did this actually just happen? Laughing my ass off. Justin Bieber just messaged the gym that I work and asked who I was. Ha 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 ha, what the fuck. Þetta tweet hennar er núna með 69k like á Twitter og ég held hún hafi skitið þarna. Já, ég man eftir þessu, þetta var núna í vikunni, þú ert ekkert með ferskasta slúðrið, bara svo veitir það. Fólk er sættið frá dítela slúðu núna. Já, en það sem að ég skil ekki ef að hann vissi ekkert hún eftir kærasta til dæmis. Ákveður ekki bara senda tilbaka, I have a boyfriend eitthvað, bara takk fyrir áhugaðan eitthvað, þetta er Justin Bieber og frábæður tónlistarmaður. Sama hver þetta er, hversu ósvífin ertu, ef þú ert bara pinpointar einhverja píu gimmi, sendi svo eiga þetta bara, hver er þetta? Já, ákveður má það ekki. Hann er Beep Machine. Hvað segirðu? Ákveður má það ekki. Hann má alveg spyrja, ok, ég tek þetta tilbaka, hann mætti alveg spyrja sér, ok, hver er þetta? Nei, það er ekki viðbjörn að segja hver er þetta. En og sér er þetta með þetta hugguleg stelpa. Hún er með þetta pinned tweet. En það má kannski alveg spyrja hver þetta er. Hvað sæta stelpa? Kannski langar hann bara að bjóða hann á stefnumót. Já, kannski. Nei, en ég er til Bieberinn. Ég gef mér það samt að þú veist, Bieberinn getur bara pinpoint og hefur komist upp með endalust. Ég held að hann hef ekki, hann getur ekki verið, hann hafi valið stelpu sem honum fannst bara ógeðslega falleg á ljósmynd og sagt bara, herðu, ég ætla að fara á stefnumót með þessa stelpu. Mér finnst þess að hafa verið samt einhvern veginn annar sem hann hugsaði. Nei, það er bara þeim svora hugsun á þetta. Ég rannsakaði þetta í dag í svona 45 mínútur. Ég rannsakaði heilengi og fór á Twitter og leitaði þessu og ég frétti það að kærastinn hennar er komin í jagerinn. Er hann komin í jager? Já, út af því, hversu stressandi er það ef að Beep Machine er ónáð á kærastuna? Já, hann ónáð hann ekki aftur eftir þetta. Já, sko, hann hugsa núna hverjum degi, er hún búin að svara honum? En akkur finnst hún að skiti? Finnst hún að hætta með kærastan sínum? Nei. Af því að hann sýndi áhuga? Alls ekki, ég er að segja að hún hefði bara átt að senda tilbaka, þakka áhugan en á bara kærasta og bara gangið vel. Ekkert var að setja þetta á Twitter eitthvað, laughing my ass off og veist hvað, það er svona ógeðslega að fyndi að hann vildi vita hvað það er. Já, verið svona niðurlægan. Já, máli er, hún er bara what the fuck skrifar hún. Hún er bara að brenna alla brýra baki sem er Beep Machine held ég. Þegar hún setti laugh my ass off og ha ha ha, þegar hún hætti með þessum gæja sem er komin í jagurinn og vill fara í The Beep Machine, þá kannski að segja hörðu,
Hvað var þetta hann Já, þá myndi ég bara tísta það sama og hún gerði. Hann kannski bara eat shit. Ég fann hana. Ertu með meira slúður hann okkur? Það var þetta Þetta var móli 1 af 3 sko. Já, ok. Hörðu, hið virta blað Daily Mail birti topplista daginn yfir glæsilegustu þyrluflugmenn heims og þetta listi sem birtur hverju ári. Glæsilegustu þyrluflugmenn? Það í rauninni, maður pælar í. Getur þú nefnt eitthvað þyrluflugmenn? Ég hef alltaf hugsað þyrluflugmenn. Það yfirleitt alltaf svona gæi sem bara með plömmer og ykkur svona stóri. Nei, þeir eru alltaf reynum maður. Þyrluflugmaður? Það eru flugmenn. Ég get glatt ykkur og þjóðina með því að við Íslendingar eigum fulltrúa í ár á þessum lista 2017. Hver er það? Hjá Daily Mail. Það er engin önnur enn The Ice Queen, Ásdís Rán. Er hún þyrluflugmaður? Já, hún er hérna former WAG, known as Ice Queen. Hún er á topp 10 listanum yfir mest sexy þyrluflugmenn í heimi í dag. Síðan hvenær er hún að fljúga þyrlum? Hún flýgur þyrlum. Nei. Ég er að horfa á mynda henni að fljúga þyrlu og tala í headset. Gestur frammi og ég hef alveg setið frammi og ég get alveg tekið það með mynd og það er mynd af þyrlu í bakgrunnu hérna. Það er fullt af mynd af væri þyrlu. Hún er þyrluflugmaður. Nú, já, ok, ég bara vissi það ekki, sorry. Myndur þú þóra að færi þyrlu með henni? Næsta slúður. Og sko ég er að segja að við Íslendingar erum komnir loksins á topp 10 og hann virta lista. Frábært. Og ég hafði enga ástæð til að drekka annað, nú veit ég okkur ég ætla að drekka. Og ég vona að Ásdís komast hann lista aftur úr næsta ári. Ok. Og þetta þjóðin. Lélegasta slúður sem ég heyrst. Mólið nummer 3. Beat Machine kemur aftur fyrir þar. En Justin Bieber og Patrick Schwarzenegger sem allir vita er bestu vinn. Þeir voru á Maestro's Steakhouse sem svo aðdándur Bieber vita, hann tók Selena Gomez þar reglulega. Það var svona þeirra staður. Hann var til að þar með Patrick daginn. Er Patrick komin í staðin fyrir Selena Gomez? Já, það er nákvæmlega hannig. Nema hvað, þeir voru hann að bestu félagarnir. Síðan allir að labba út, gleymdu sér aðeins, búin að fá sér 2, allir að labba út aðaldirnar. Og þá hérna pikka þjóðnin í Patrik svona, kíkti hans út á glugga minnur. Hvað varstu með þeim með það? Ég var að lesa fréttina, þetta flókið það. Ég googlaði slúður, ég fann þetta slúður. Og hérna, hann pikkaði Patrik, hverju gamlega, segði, kíktu hérna út. Já, shit, svona 200 fans fréttu að Patrik var hérna inni. Ekki Patrik. Að Patrik var hérna inni? Bieber, villisengurðin. Það veit enginn hver Patrick Schwarzenegger er. Þetta félagarnir voru hérna inni. Já, og heldur þess að æstu aðdandur hafi ekki komið út af Bieber, eða? Hvað myndir heldur að komið út af þessari slökkuli zombie-mynd sem að leik aukalutur ekki þar? Þetta er maðurinn í bakgrunni og það var að geta einhvern kallatn, einhverju zombie. Patrik held ég hann hitti, hann er að geta. En sko, og Patrik kipur í Justin sem eru gamlega, það er alltaf, við verðum að fara búið bakdina megin og þeir labbi gegnum eldhúsið og fara sér út bakdina megin. Og þetta slúðrið? Já, þetta er það. Vá, Steindi bakkaði myndina, hann er alltaf rakkan um slúðrið mitt. Þetta er lélegasta slúður sem ég heilt. Að Patrick Schwarzenegger og Justin Bieber það labba út bakdina megin á veitingastað. Það er slúðrið. Síðasti málið var svolítið þunnur. Svolítið? Það var bara svo fólk eftir þjóðatíð. Ég hefði gaman að Þetta er rosalega. Það er bara rakka með niður fyrir slúðri. Herru, og þegar hann pikkar í hann og segir hann, herru, ég heldur þurfum að fara baktir að megin. En Patrick Schwarzenegger er heitar en ég átti vonu. Tryggjaði sæti í tónlistaráð FM 957. Við viljum hafa þið með í tónlistavalinu. Farðin á fm957.is, smeltu á tónlistaráð FM 957 og komdu þínum skoðunum á framfæri. fm957.is. Kvöldmaturinn býður eftir þér á Kvistnos. Komdu við og gríftu með þér bát, vefju eða fest salat. Kvistnos, við erum á Ólís. Buongiorno, good morning, dzień dobry, bonjour, guten tag. 4G í yfir 40 löndum og reiki í Evrópu innifalið í allri farsíma þjónustu Vodafone. Vodafone, við tengjum þig. Subway kynir tímabundna nýjung. Hæg elduð kjúklingabringa. Komdu og prófaðu. Sjáumst á Subway. Bílsson, sérhæft og votta þjónustuverkstæði sem uppfyllir allar ströngustu kröfur Volkswagen og Skoda. Bílsson, Klettálsi. Gæði og glæsileiki. Endalaust úrval af hágæða flísum. Flísabúðin, Stórhöfða 21. Halló Ísland, HM er á leiðinni. Þann 27. ágúst opnar HM á Íslandi á slaginu 12 í Smáralind. Á opnunardaginn verður 20% afsláttur af öllum vörum í versluninni. Frábær stemning með plötusnúð, skemmtikröftum og nýjustu tískunni. Fyrstu 3 gestirnir fá gjafabréf að andvirði 15, 20 og 25.000 krónur. Næstu 1000 fá gjafapoka og 1500 króna gjafabréf. Verið velkomin í HM. Við hlökkum til að sjá ykkur. Tómur ískápur? Ekkert mál.
Hagkaup er opið allan sólarhringinn í Skeifunni, Garðabæ, Eiðistorgi og Spönginni. Hagkaup. Emobi, Símar.is, Krókhálsi 5. Barnaherbergi á öllum stöðum. American style. Tryggðu þér raunveruleg gæði í endingagóð eldhústæki og innréttingu hjá Eirvík. Vertu velkomin í Verslun Eirvíkur, Suðurlandsbraut 20. Stál og stansar, Gabriel Högdefar og Suplex gormar í flestar gerðir bíla. Vanrækt ekki viðhaldið. Stál og stansar, Vagnuða 7. Þú færð ekta íslenskan rjómaís frá MS Ís á N1 stöðum allt land. N1 alltaf til staðar í sólinni. FM 95 Blö og Keiluhöllin Egilshöll. Þar sem drykkjufélagarnir eiga við keilu vandamál að stríða. Hárið þetta Keiluhöllin sem færir ykkur FM 95 Blö og við þökkum þeim kærlega fyrir það. Aha. King sem vil sponsor okkur félagana. Já, hann og hafa þau líka, sko, sett ekki Keiluhöllin eitthvað gott á þau á hlaupastyrk? Jú, Keiluhöllin og Shaken Pizza, báði staðin að simma. 50k held ég á Keiluhöllin og 30 á Shaken Pizza. King sem vil. Já, hann tekur enga fanga þegar kemur að hlaupum. Við þurfum að ná steindi svona 600 kall fyrir hlaupum morgun. Já, við þurfum að fara yfir stöðun og eftir. Það er ennþá hægt að hitta á mig í augnablikinu. Við ætlum að taka og alveg út núna. Það er bara hlaupastyrkur.is, skerið search, steindi, finnið aumingjan. Það er líka hægt að senda SMS. Það er komin 472. Þetta er fín uppæð. Það er gekkja. Þetta er að dreitast inn og við ætlum að reyna að ná þessu upp í 600. Það var rosalegt. Herðu, það er komið að íslensku slúðri. Yes. Brakandi fesku. Já, ég er með það í dag. Já. Og já, það er þetta bara gott að þú sért hérna Steindi því að ég ætla að byrja slúðrið á þér. Á mér? Það er nú ekki algengt. Nei, ég fekk þetta frá sko nokkum. Ég fekk ekkert sent eins og þig. Okay. En ég er búin að hitta 2 manneskir sem urðu vitni að þessu og önnur var að vinna á staðnum þegar þetta gerist. Var þetta bara að stela vekkjónum með Benidorm? Nei, en það virðist... Herru, vorum við ekki búin að droppa því? Það virðist eitthvað elta. Þetta var ekki það. Það virðist eitthvað elta Steinda Junior hins vegar þegar kemur að sundlugum. Það ert eitthvað illa fyrir kallaði þú ert að vera í sund. Það byrja hvað er málið? Stelandi bekkjum og... Hvað nú? Já, ég frétti að þú hefði verið að fara í sund í Mosó. Já. Og við erum með dóttina með þér og konuna. Já. Og við erum búin að borga Er það eitthvað sundólkur það? Já. Er það til? Mér heyrist það sko. Þetta er auðvitað svo mikið þvæla. Hvað er að fara að gera þetta? Þetta bara stemmir ekki. Þú varst með Ronju, dóttiðinni og konuninni og þú varst búin að borga fyrir þig og konuna hennar og spurði svo hvort það væri ekki frítt fyrir Ronju og þau sagði nei, það væri barnagjald. Þá snappar þú á hann. Einmitt, þetta er líka. Þetta segja með það ég mikið fara með stelpuna þetta í sund. Það er að borga fyrir hana. Hér er komin gömul, hér er komin lítil. Og stelpan var eitthvað svona pínur hrættu sem var að vinna og kallaði á einhvern yfirmann og hann kemur lappandi og þú segir við hann herru, veistu ekki hver ég er? Steindi Junior, ég er Mosó. Ég á hennar bæ. Ég er Mosó. Heldur að ég standi Hann er Mosó. Þú ert reyndar herra Mosó. Haldur að ég standi í sundlauginni og öskri á fólk hérna, veit ekki hver ég er. Það er dóttir mín ekki frítt í sund. Þetta er mesta bullshit. Gaurinn sagði, ég veit alveg hvað er Steindi minn og þú ert búin að gera helling fyrir Mosó og þú verður bara að borga eins og aðra. Þú bara helling fyrir Mosó. Ég er Mosó. Það sem ég er, þegar ég er með slúðrið Akkur borgar ekki bara fyrir stelpun? Ég fæ sent slúður. Hvað kostar þetta í sund? 300 kall? Þú varst að búa til. Ég veit samt sko, ég ætla að baka upp sko, mér finnst að Steindi þetta að fá frítt fyrir barnið. Já, ég er enda alveg saman. Nei, ég veit hvað. Lætur ekki svona. Högga þessu bæ, alla ævi. Hvað, frítt 2-3 ári? Ég er snappa líka. En ert að kalla þig herra Mosó? Ég er Mosó. Ég er tímtendandi. Þú ert svo mikið kvikindi. Ég er ekki bráðar þessu. Finnst það bræðilegt. Þannig að núna á stuttum tíma er hann búinn að ráðast á gaur og stela honum bekk á Benidorm. Já. Og ráðast á gaur. Og bilast í sundi því að það fari ekki frítt fyrir stelpun. Það er kannski eitthvað þegar hann blotnar. Já, ertu hættu við vatnsteindi? Í fyrsta lagi Hvað æsið þið svona? Í fyrsta lagi er þetta slúður sem þú ert að tala núna mesta þvæla sem ég hef heyrt. Ég íkti þetta ekkert það mikið. Nei, að ég væri bara standandi í sundlu að segja ég er Mosó. Ég er Mosó. Ok, það er engin hlustandi sem trúir þessu. Var þetta með þessa bekki á Benidorm sem var fekk lánaði Hvað kostar þér stelpuna henni sund? Var ekki bara létt að borga? 200 kall. Ég veit ekki, hvað, ég veit ekki eins og Hvað borgar þetta ekki bara? Að því þetta er bara legasaga. Hvað er þetta að tala um? Sko, málega, Benidorm sagan sem er sönnsaga, það er alvöru saga. Réðst á gaur út af bekk? Nei, það réðst ekki neitt. Þá sagði ég, við kærustu bara, sagði, heyrðu, ég var, þú veist, tók handklæða bekknu sem er svo Nei, það er ekki þannig. Það er ekki, ég tók Þú varst ekki nærrikt handklæða á honum? Nei, ég var búin að burðast með 2 bekki. En sagður þið við krakkan á Benidorm, ég er Benidorm? Herru, þetta er rosa mikið þeirra.
Ég náði, þú veist að konungur Benidorm situr í hliðina mér Egil, ég þykir taka á honum Nei, þú ert reynda Mosó, það má dega það Málið það, ég náði í 2 bekki Ég þurfti að fara með á langa velin Þetta var vesen, svo fór ég með einn Fór og sótti hinn, þá var búið að hitla sér Það voru ekki mistökin að þú gleymdir að setja handklæði á strax Var það ekki mistökin vantarlega? Já, ég setti það ekki handklæði á hana fyrsta bekk Svo kom ég haldandi á öðru bekk og sagði, herri, já, ég var með hana bekk En tókstu upp Símon og sagði, herri, við erum með 36.000 manns á F95 blöðsnöpunni Ég ætla að rakka niður þessa sundlaug núna Já, þessi er helviti góður Tókstu það? Helviti góður Næsti móli Ég aldrei reyðastenda Næsti móli Farðu með mér í sund? Nei, því að málega, hann er bara að vera að ljú upp á mig Það er hræðilegt Næsti móli Siggi Hlöm Já, Mikilsmeistari Það er aðeinslega Toppmaður Hvernig fór hann? Hann er á lífi og hefur aldrei verið betri Hvað er það að tala um? Þetta er hræðilegum og var að leika sér í gólfið í gær og var sjóðheitur og við óskum Sigga Hlöm til hamingju með það það var vestið slúðurmáli sem við veitum Til hamingju Hlöm Það er allt annað en ég heyr í dag Það má líka alveg vera jákvæmt slúðurinn á milli Já, mér að auðvitað Ég er ekkert að móta ykkur jákvæðu slúður Þetta var sérstakur móli að ég var búin að heyra eitthvað annað Hamingju Hlöm Til hamingju Hlöm, hann er á lífi Já, til lukku Hlöm Og svo er það hér í lokin Það var, verið að halda Ég get ekki Þetta var íslenska Þetta er ekki neitt Já, segðu það bara Nei, það var ásatíð töframanna Já, byrju, allt innum átt þú færa að fjalla það En ég hef aldrei mátt fjalla það Það gekk bara hrikalega vel Gekk það bara vel Allir voru í stuði Það var heldur líklegt að voru til stuð Og það var allt gengið vel og ásatíð töframanna Og þeir ætla að halda þetta aftur á næsta veginn Og við settum bara hverjur á töframann á Íslandi Gerðist eitthvað stærst þetta? Nei, það voru bara allir í stuði Eina sem var krassandi í slúðupakkanum í dag þá hvernig þú lést í þessari sundlu Var þetta eitthvað svona að láta mig finna fyrir því dæmi þetta? Skellum okkur í sund Já, hendum okkur í sund Ef þið viljið sjá Reiðan Steinda, farið með honum í sund Ég er með sólinn í augunum og ég sé ekki neitt við erum bæði svo reitt og dagarna líða hjá svo bjart þeirra sást og ég missa allan á Þetta er eitt gamalt og gott frá snillingunum Úlfur Já, mínir menn Já, þetta eru töfra frá Söðugröki Sennilega svölustu króksarðandi, segir mér það Þeir eru alveg Já, byttu nú við Varst að setja fyrir utan Húki-búki og þig og fyrir ofan Sessan og allt Number one króksarinn Húki með Hann er hafðfyrringur samt, sko Þú verður að vera fættur En nei, ég ætla bara að segja þessi allir jafnsvalið frá króknum Já, takk fyrir það, herra Mosó Ég var að rúlega hlaupara síðan að stenda Skemmtilega þetta, 90% af öllum sem setja inn komment halda klári ekki Já, Þú veist, þú les kommentin Hann allir bara svona hörðu Ég held þetta að klára þetta ekki En fokkið til 5 skall En málega Það er ekki trú á hann Ég held að fólk veit ekki hversu þrjóskur ég er Ég myndi aldrei hætta að hlaupa Aldrei Ég sé bara eftir að hafa ekki farið 42 En málega þú átt að því að þraut þjálfaðir knallspyrnumenn sem eru sko í toppstandi sem krampa upp eftir 90 minútur fótboltaleik þeir get ekki haldið áfram Þeir eru aumingar Það þarf að halda á þeim út af Ég er vellum næstu fann að vona að þú náður ekki Sko, er engin undirbúningur í gangi Sýtu bara hérna með reyndar hann er búin að taka 2 kalda En málega það Þvílíkur undirbúningur Nú er ég að segja ykkur bara alveg samt Ég er búin að fara 4 sinum út að hlaupa Seinast ég er að tala núna eins og Egil sagðan alveg íþróttamaður hefði byrjað að karpa upp í gær Munið þegar ég var út á Spáni Þú ættum ekki verið í vesinu með að karpa Nei, ég veit ekki eins og hvað það þýðir En munið þegar ég var út á Já, nei, ég veit það Munið þegar ég var út á Spáni Það er nú langt síðan Mánuður Þá fór ég út að hlaupa Hvað séu Spáni? Já, Benidorm Þá hljóp ég Ég hef ekki hlaupið síðan Ég hljóp aðeins í gær bara svona 1 kilometr til að liðka Hljópstu úti á Benni? Já, það er síðasta skipt sem ég hljóp Hljópa eftir einhvern bekk Síðasta skipt sem ég fór að hlaupa En, sko, ég var að tala um þetta við ykkur áður við byrjuðum með það Við vorum að tala um að þau ætlum að fyrir svona hlaup þá þarf maður að borða mikið af kolvetnum og þeir segi pítsu Ég bara að segja mér að ég bara þá að reyna að borða bara heila 16 tómi pítsu í kvöld. Ég meina við vitum að þú ert ekki að fara að dæla í því sætu kartöflum og brúnu grjónum það er bara að fara út á gluggan ekki með þig þannig að við þurfum að gefa þér óhefbundnar ráðleggingar reynda að tróða því bara svona 1,5 16 tómi kvöld Á ég að sleppa þá hot wings og osta brauðstöngum og svo leiðis það? Já, nei brauðstöngin bara reynda bara að koma sér flestu kalori í mánuði þannig að drífur þess að ég veit ekki alveg í hverju þessu kolvetnir á þá taka alltaf áleggi af Nei, jéttu bara sem út vanur að geta þú ert eitt kolvetnispíkill ég held í sínablaði við allir tróðfullar af kolvetnum þú panta bara farðu með Simmavil náðu svona 3-4 pítsur frá honum Shake-a-pizza og hann er líka með
brauðstangjar og hvítlausbrauð og allt dældu þessu bara í þú ert fitulungur. Það er enda tróðið í ykkur 3-4 pizza. Ja, það er enda góður. Borðaðis mikið og getur. Herru, en allavega. Og borðaði líka þegar þú vaknar. Ég ætla samt ekki morgumat. Nei, ég borða ekki, málega, ég er svo hrættu að ég er ekki að fara fokk í systeminu. Þú veist, eins og ef ég fer núna, myndi alltaf að fara að borða morgumat fyrir það fer bara mægina mér í rugl. Mér líður bara illa. Það er að reykja eina þá vagnar. Strákar, við skulum ekki fara svona rosalega í sauman á þessu. Herru, allavega, hlaupa síðan. Ég var búin að lofa því að þeir sem myndu setja einhvern peninginn inn fengi shoutout. Og nú kemur það og ég er að fara að renna hérna yfir þetta. Þú lofaði þessu. Ég lofaði því. Og ég ætla að byrja. Það er, í fyrsta það er nú bara eitt nafnlaus hérna. Það er ekkert allir sem setja nafnlaus á. Það er ekki allir verið að nefnda. Ég gefið nafnlausum sjálfur. Nei. En hérna nafnlaus, hann segir gangi vel lungur. Ég hef trúið á drífið cirka 5 kilometra. Prove me wrong. Það er bara eins og allir hann inni. Það hefur ekki neitt mann sett inn hérna. Ég held og klára þetta. Nei. Ekki eitt svoleiðis komment. Það er svolítið svoleiðis. Hinrik Ingi Ásgrímsson, ég ætla bara að segja nöfnin sem það ágefið. Hinrik Ingi, Þrándur Orri, hann segir meðal annars hver er haldið að líkund að segja Steinþór mæta á réttum tíma á morgun. Það segir bæði við Seinþór sem er skemmtilegt. Það er mjög skemmtilegt, en ég hrættu við það sjálfur. Dóri Bjarna, Jón Emil Karlsson. Dóri Bjarna segir bara að það getur þetta ekki, punktur. Verð þú að fiska komment? Já, ég skal taka 1 og 1 svona. Elisabeth og Birgir og Kastaka, Sigvaldi Pulsukall Þorsteinsson, Ósk Kringlukráin með 50 skall. Það er vel gert. Já, þeir þekkja mig. Ég hef nú alveg verið þar einhver tíman. Það er verið að skafa það veggjum þar á sunnudum. Þig og Geirmund Valtís. Já, Sigurður R. Það hljómar eins og mikill höfðingi. Tristan A. Beck, Svangeir Albert, Markus Bjartur Steinarsson, Nafnlaus og Björk hefur ekkert fyrir þessu kútur. Eitt motivation hefur ekkert fyrir þessu. Hefur ekkert fyrir þessu kútur. Takk fyrir það, Björk. Börkur Rósenberg, Andri Már Steinarsson. Börkur vil by the way refund ef þú klárar ekki, segir hann. Ég er búin að segja það. Ef ég klárar ekki hlaupið þá mun ég taka allan peningin, heildar upphæðina og borgana. Kristinn, Alexander og Viktor mjög ánægð með ykkur. Birgitta Ír, Kristján Fannar, Einar Mikael. Wow. Var hann að gefa þér? Einar Mikael, töframæður. 2000 kall og segir ekki allt gott að frétta Sigga hlug. Hvað er Einar Mikael? Vel gert. Er þið búin að beðið headshit félagarnir? Er það celebrity beat búið hjá ykkur? Það er greinlega búið. Það er ekki rosalegt. Maggi Tóka, hann hendur með 1000 kall og segir að þú klárar þetta hlaupingi að leti svæfa hundin sem syni mínur eiga. Það komir alls konar pressa frá öllum áttum hérna. Hrafn, eins gott ég fái sjárat. Hann er komið með sitt sjárat, ég er mjög ánægð með Hrafn. Magnús Már, Halldór Árni og Gústaf. Þeir eru, þetta er bara, ég er sko komin að blaðsíðu 6 af 17. Býtu, hvað ætlaðu bara að klára þáttum að þessu? Strákar, við tökum bara. Ég farið þá að segja þetta hans hraðar. Daniel Freyr Gylfason, Helga Björg, Nemo, Social Pete, a.k.a. Glansi, Freyja Færiska og Birkir Kári. Mjög Það komur að 7 af 17 núna, þetta er rólega ákveðlega. Einmitt, Daniel segir að þú munur aldrei hætta að láta mig heyra þetta ef ég klára þetta hlaup ekki. Það er rétt hjá honum. Það er rétt hjá honum. Birkir Kári, Birta Ósk, Birkir Örn, Bjarki Már Sigursson og Birkir Örn aftur nafni hans. Mjög ánægð með þetta. Djöfellir ánægð með þetta. Þetta mallar áfram. Steinþór Steinþórsson, þetta er nú bara mamma og pappi. Já, erum stolt að þið og skulle gera þetta, þetta er gott málefni, mamma og pappi gangi við. Þetta er fallegt. Arnar Gunnlaugsson, Lobsterinn, Egill Arnar Gunnlaugs, ekki því Arnar eða? Þetta er 500 gæt, Arnar Gunnlaugs hefur sett kúlu. Já, það var ekki því. Herri, svo er það hérna, Egill Einarsson, farþjálfun Vöðvingin, Make me proud son, og hann hendi 50.000 inn. Egill, við rættum þetta nú fyrir þettinum. Þetta er, við vitum ekki. Það fara að skoða hvað menn er að fá borga fyrir hann á þáttinn. Já, við ötti erum á öðrum launum. Það er svolítið þannig. Það er bara svolítið þannig. Arnar Freyr, Anton Björn Berg, Ásbjartur Böðvarsson, Ásmunda. Sér þetta, nú er þetta bara að vera að klárast. Fullt að SMS bara á þetta. Svo er það hérna Auður Pappasson. Hvað millir hann er hann? Við leysum það kannski ekki. Nei, hann er örgulega bara eitthvað. Auður Pappasson, Hilma Ben. Hlauptur hlungur. Af hverju mun að kalla það hlung? Út að tether over weight. Mist hlungur vera... Þú sagði rétt á það við hann að hann væri fytur hlungur.
Já, þú sagði bara borðar, þú tvitjar lungur og það létt með það. Strákar, Svo allt í hennu komin í einhverja vörð. Strákar, sjáratinn að klárast. Tækjaþjónustan EHF var að henda hana með. Ég er mjög ánægður með það, hendur 10 skalli. Hendur reyndar 9.570, 957. Vel gert, Það er mjög skemmtilegt. Það leiða tækja okkur. Stefán Róbertsson, Guðmundur Eggert, KFC með 100 skall. Það er vel gert. Ég hef alltaf sagt það, ef Helgi í gói, sko ef ég myndi eigna strák, þá myndi ég skýra hann Helgi gói eftir Helga. Það er nóg til á KFC. Já, það er nóg til á KFC. Pæli því. Þetta er bara minn maður, ég er mjög ánægður með þetta. Og Guðmundur Eggert segir, ef Steindi Lifirist að 20 km aðar, mest að hlaupa afrek sögunar. Mér finnst þetta, og fáir hafa að trúa mér þetta. Siggi hann var að henda hann inn. Við erum komnir á blaðsíðu. Já, þetta er rúla á villar. Við erum bara 2 blaðsíður eftir. Pálmi Ingi Gunnarsson, Ása Guðmundsdóttir, Sindri Levi Ingarsson, ég er mjög ánægður með hann. Kristoffer Karlsson, hann hendir þarna líkil. Ég vil mikið að liða peppaði maður. Já, Hekla Björg, Annabella og Alexia, Sævar Snorrason, Búi Einarsson, hann er með skemmtilega pælingu hérna. Hann segir, Auðun, þú getur ekki verið að rakka niður Steinda því þú ert ekki sjálfur að hlaupa. Skora á tríóið við okkur 3 að hlaupa boðhlaup 42,2 Reykjavíkurmaraþon 2018. Getum við deilt maraþon í okkur 3? Það er leifilegt eða? Já, við getum alveg gert það. Emilia og... Hvað kemur maraþonlokkan og handiguði annars eða? Hvað er máli skiptið það? Ég ætla að vera eitthvað svindl. Já, Emilia og Arnar. Emilia segir nú, ef Trump gat orðið forseti þá getur þú drauslast þessa kílómetra. Já, ég er bara sammála því. Egil Snær Ljósberi. Lestu hvað sáhöfðingi segir? Hvað sagði hann? Egil. Augljósa staðreynd að gefa mig tilgang í lífinu, skila kveðja á nafna minn AKA Vöðvingjan. Veistu að Vöðvingin hann er að festast. Já, það er bara orðið fast. Þetta er mjög ánægð með Egil Snær. Sjáttu þetta komið? Ein plass eftir. Gretar Þór Bjarnason, Ragnar Ingi og Aris Hárstofa, stelpunna þar, það sé nú bara mundu hægri vinstri en ekki vinstri hægri. Aris Hárstofa, Akureyri. Já, það eru stelpunnar Akureyri, mjög ánægð með. Dagur Axelsson. Ekki drull á þig, segir hann. Ánægð með hann. Kristján Gabriel, Ísak Viktorsson, Marja Júlia, Adam Pálsson. Hvað segir Adam Pálsson? Hvað segir hann að það? Já, býtu, hann hendir hann inn, ef Kölkin getur komið svo að dælunni. Nei, Adam hennar neyri. Já, skila kveðja á Vöðvingin. Hún er góður. Herru, Vöðvingin er að fá mikið svart. En Ísak segir þetta, ef Kölkin getur komið sér á dælunni, þá getur þú komið þér í mark. Já, góða punktur. Það er mjög góða punktur. Ein blasi eftir þetta, bara síðasta. Það er Sigga, Shake and Pizza, að sjálfsögðu King, sem ég vil, Keiluhöllin, líka einnið þarna, Guðrún Einarsdóttir og Solla. Og svo er það síðustu, Hörður Óli Þórðarsson, Ívar Guðmundsson hendi 1000 kallinn og sagði hugrakkur, Bjarni Harðarsson, P. Mag og svo var fyrsta áheiti bara nafnflust. Þú last alla. Háða það komið, last alla upp. Búið að lesa sjátátinn sem betur fer vinna hún nú bara ekki mikið meira í dag. Bara kveðja. Já, klukkan að vera 6. En strákar, við óskuðum góðs gengi sem morgunsteindi. Já, en málið það, ég lofa þessu. Ég lofa þessu, við urðum að taka. Já, við vonum bara að ekki alvarlegum meðslum. Já, hún áver að klára, eins og kramput. Þú þarf til að koma og svo að hitta okkur Egil, því að við ætlum að taka day of fun á morgun. Við ætlum að fá okkur bjóri í sólinni og horfa á leikinn og taka menningar. Það er líka erfiðu dagur hér mér á Blöðamorgun. Við erum að sitja allan daginn og sötra nokkur kalda og horfa fótbolta og það er mjög erfitt. Góða helgi, elsku hlustendur, Steindi, gangið vel á morgun og það er mjög þægilegt fyrir okkur Egil. Við erum með, 99 vandamál en marathon er ekki eitt. If you having girl problems, I feel bad for you, son.